Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja teuh milék bagi Allah. Pada malam nyang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah nyang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe yaitu untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah, seterusnya tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat merangkaikan salam, tak lupa tak bosan, kita meminta memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe nyang sangat amat mulia nan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Kemudian juga doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama, Teungku Imum sebagai pimpinan hukum nyang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya yang sangat lôn tuan muliakan. Pak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat nyang na di gampông geutanyoe nyoe, lôn tuan lakée meu'ah Bapak, na mungkin untuk sebutkan satu persatu, mengingat watée nyoe, tanpa mengurangi rasa kehormatan sedikit pun yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, Ketua BKM yang beserta anggotanya yang lôn tuan hormati, juga gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu-abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada kakanda atau abang sound system yang telah begitu berusaha sebaik mungkin untuk acara geutanyoe terlaksana dengan sukses pada malam yang mulia. Terima kasih, Bang sound system. Mangat sudah, mangat tak sound lah. Jadi, kemudian juga kepada ibu-ibu, bapak-bapak yang ka berhadir, yang lôn tuan muliakan, lôn hormati. Juga terima kasih kepada guru, teungku, MC yang telah memberikan kesempatan bak ulôn tuan hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, ya, akan lôn sampaikan leubeh na ileumé nyang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah pat na kesilapan, kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peu ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe ulang-ulang kaji mantong tanyoe. Nyang geulée nyoe dakwah ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Lanjut tawoe. Ya, ya. Dah lah, ibu bapak dan bandum, untuk mengawali acara kita pada malam yang mulia ini, mari sama-sama kita mengirimkan Ummul Al-Fatihah untuk saudara-saudara geutanyoe yang dilanda musibah banjir bansigom Aceh, yang na jinoe di Aceh Utara, Aceh Pidie, Aceh Timur, dan lain sebagainya, juga di Gayo Lues. Mudah-mudahan dengan berkah Al-Fatihah yang tabaca, itu dapat meringankan beban daripada saudara-saudara geutanyoe, dan mudah-mudahan musibah yang telah terjadi di Aceh nyoe menjadi satu peringatan, bukan hukuman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah, syai'un lillahi lahumul Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbal alamin. Dah ya. Nyoe ibu bapak tamulai laju, sebab tanyoe hana trép malam nyoe, siat mantong. Nyoe poh 11 nanti, insya Allah bék na lé manusia inoe. Ka tawoe laju, insya Allah. Ya lah ya. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia, ulang kaji dulu. Yang kala itu untuk menjadi petunjuk bagi umat manusia yang kala itu sudah sangat amat jauh manusia itu melenceng daripada aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak watée nyan, kakak ibu, geupiléh lé Allah Ta'ala sidroe ureuëng inong nyang sangat amat mulia di kota Mekah, yaitu di Jazirah Arab, yang bernama Siti Aminah. Kemudian, teuneulheueh nyan, kakak abang, Allah meletakkan rasa di dalam batin Abdul Muttalib. Rasa yang tak dapat dibendung oleh Abdul Muttalib. Kon dalam batin Abdullah. Ini sebenarnya sebagai pengingat daripada Allah kepada Abdul Muttalib. Rasa peue nyang geupeuduek lé Allah dalam batin Abdul Muttalib? Rasa ingin sekali untuk menikahkan putra bungsu beliau, yaitu Abdullah. Abdullah hana geulakée meukawen, cuman Abdul Muttalib saja yang luar biasa batinnya menggebu-gebu untuk ingin menikahkan putra bungsu beliau ini. Ha, meunan. Pakon geupeuduek rasa nyan di dalam batin Abdul Muttalib, ibu bapak? Karena Allah tahu dan Maha Tahu bahwa Abdullah, ayahanda Nabi tanyoe nyang mulia nyoe, hana treb lé untuk udeb di dalam bumoe nyoe. Lam saboh riwayat geupeugah, Abdullah nyoe, ibu bapak, geuwoe bak Allah Ta'ala, geutinggai donya nyang fana nyoe, ketika itu beliau berusia 18 thon. Maka, nyoe bagi ibu-ibu lôn tuan dan bapak-bapak, apabila ka na rasa dalam batin tanyoe tapeukawén aneuk, kadang nyang ka trok masa untuk meukawen. Nyoe kalau jeuet, boleh jadi ini adalah pengingat daripada Allah bagi geutanyoe. Meunyoe na hal nyang lagée nyoe, peukawen ju aneuk tanyoe. Kenapa peuteun-peuteun? Pula nyang muda-muda nyoe, nyang adék-adék nyang muda-muda. Hana péng, mutang. Peukawen. Di kamoe aneuk awak nyoe, meunyoe tem, meunyoe peukawen kamoe tem. Kamoe tem. Sigoe keu awak nyoe tem, 10 goe kamoe tem kamoe. Nah, apalagi nyoe péng kamoe hana. Kawin ju. Pakon? Boleh jadi kadang tanyoe paneuk umu, boleh jadi kadang aneuk tanyoe nyang awai meulinggai. Dak jeuet, beutateumé kalon meuleuntée tanyoe. Han tateumé kalon cuco, teumé kalon meuleuntée. Kayée nyoe meunyoe na bapak-bapak, aneuk nyang ka bujang-bujang, ha kon? Na lam hati tanyoe rasa ingin tapeukawin, brat that untuk tapinah rasa nyan. Mangkit malam teuingat tanyoe keu meuleuntée untuk tapeukawin aneuk tanyoe nyan, usahakan mupakat ngon yah aneuk miet peukawin laju. Insya Allah, insya Allah, insya Allah ya. Meunan. Dah ya. Kawin laju. Hana peue beutôi-beutôi. Kemudian ibu bapak, meunan lheueh na rasa nyoe beberapa hari Abdullah itu, Abdul Muttalib menahan rasa ini di batinnya. Geuhôi Abdullah. Nak, na lôn ayah. Ayah keupingin aneuk untuk peukawin gata meutuwah. Peue tatem? Ha, kheun lé Abdul Muttalib. Peue tatem? Geujaweueb lé Abdullah watée nyan, "Ayah, bila pernikahan itu yang terbaik menurut ayah untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Watée nyan kakak ibu geujak lamar keu Aminah bak Wahab watée nyan. Ketika lamaran itu terjadi, ngon izin Allah, tak ada kendala sedikit pun. Alhamdulillah, watée nyan Wahab menerima baik pinangan Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib pun bak watée nyan berkeinginan sangat dak jeuet Aminah nyan beujeuet keu aneuk gobnyan, yaitu menjadi istri daripada Abdullah. Alhamdulillah, terima, ka geuteurimong pinangan nyan. Jadi, singkat cerita, mangat bagaih dawoe, mangat bagaih lahé Nabi. Tu meunyoe trép ka tunangan, tunangan trép meusiton, trok ngon meusiton paki trép. Ha, gitu nyan. Jadi mangat bagaih, koh-koh cerita mangat bagaih. Di ka terjadilah akad nikah di antara Abdullah ngon Wahab, ngon Aminah. Ini ngon Aminah meuakad nikah. Dah ka? Jadi ketika itu Islam belum muncul. Jadi bagaimana posisi pernikahan antara mak Nabi ngon ayahanda Nabi? Jadi ada dikatakan dalam tafsir Khazin itu bahwa kheun lé Nabi tanyoe satu riwayat, pernikahan ibuku dan ayahku itu secara syar'i, secara Islam, di mana ikut lagée aturan nyang geumé lé Nabi Ibrahim. Meunan. Jadi, berlangsunglah akad nikah, qabiltu nikahaha bi mahrin ghairi mazkur halal. Alhamdulillah, kakak ibu ka lheueh kawin Abdullah dengan Siti Aminah. Adat di Jazirah Arab watée nyan meunyoe dalam sejarah, linto tetap tinggai rumoh dara barô. Sama ngon tanyoe di Aceh. Rab sama, tapi hana sama. Tanyoe inoe di gampông, peue gampông? Jeumpe. Ha. Inoe meunyoe lheueh tapeukawin aneuk, linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto. Linto tinggai rumoh dara barô, ha. Man saboh-saboh na cit nyang ipuplueng lagée nyan. Meunurot keuadaan tuan di rumoh man tincu sabe, hana puplueng. Mungkin meunurot nyan. Lakée meu'ah tuan-tuan, lakée meu'ah tuan-tuan. Nah, ya. Jadi, adat di Jazirah Arab watée nyan, watée nyan. Nyoe kakak ibu tuan bandum, linto tinggai rumoh dara barô. Watée nyan, meunyoe jinoe lôn teupeue, sabab hantom kuyak lom awak nyang meukawen. Sabab na baru-baru ini kan, alhamdulillah, lôn tuan ibu bapak ada datang ke Arab untuk melakukan umrah. Jadi, na ngon ideh nyang sudah sekian tahun tinggal di sana, jadi ngon gobnyan sabe riak meu'en-meu'en. Di lôn tanyong, kadang ibu-ibu kan geuhnyan cit. Bapak-bapak, adik-adik, ketika trok keudeh u Jazirah Arab di kota Mekah, han tatu'oh, han tatusoe dan han tatu'oh nyang toh penduduk asli dan nyang toh yaitu penduduk nyang kon asli. Kon na ya kan? Mandum lagée beuntuk ureuëng Arab, pakai cadar, kadang-kadang watée buka jeuet ka itam. Kon ureuëng Arab. Kon sampai kau penasaran. Sebenarnya orang Arab asli itu yang mana? Ureuëng Arab nyang aslinya nyang toh, lôn tanyong. Beugeutunyok tu. Kemudian watée nyan teubiet dari masjid, jalan dengan beliau, jak gurée lôn jak peutunyok nyang toh awak Arab asli. Kayaknya geuteupeue sabab ka trép inan. Ditunyok teuk, nyoe, nyoe, nyoe. Nyang nyoe, nyang kon. Ah, iya, kon, kon, kon. Tapi rab sama cit, rab tapi kon, dipeugah. Oh, gitu. Lôn tanyong lagée nyoe, nyan lakée meu'ah keu ibu Jadi di Arab nyan lôn deungoe beurita, kalau seandainya meukawen sidroe nyan, meukawen sidroe nyoe leumah sebenarnya. Kebiasaan awaknyan dua lhèe peuet. Makanya, beda ngon tanyoe di Aceh nyoe, ujoe keu meukawen dua, hai peusiang tanyoe. Kan? Jadi han kira jih, agam nyoe mesti lhèe nyoe. Kemudian, hana mandum ureueng Arab nyan ék meukawen ramé. Lôn tanyong pakon, jeulamé meuhai tadi. Ukoran meunyoe péng tanyoe inoe 500 juta baru tateumé saboh. Man dua boh 1 M. Gét tapeudong keudè, tak ada pakai lagi. Ya. Ya. Jadi ternyata diceritakan kepada lôn tuan watèe nyan, Teungku, weh, di Arab nyoe ramé ureueng inong nyang ka berumur tapi belum punya suami. Nah, sebab nyan jih beubasa Arab. Lebat balik ngon ureueng Arab. Itu hanjeuet. Jadi kan, ramé nyang ka meu-umu, na nyang ka 30, na nyang ka 35 thon umu inong. Tapi gohlom meukawen. Pakon? Tanyong pakon hana meukawen, agam ramé. Meunoe Teungku, karena maharnya terlalu tinggi. Nyoe maka ibu-ibu teuingat lôn watèe nyan. Meunyoe di Aceh ipeuék ju jeulamé sang sama ngon inoe. Kayém ibu-ibu, kalau seandainya na kadang aneuk gadih nyoe bèk meuhai-meuhai that jeulamé. Takot tanyoe maté plat di singoh. Sayang kan. Nyoe, ulôn nyoe macam keadaan. Dan teuk ka tapeugah meunyoe lam umu panyang tanyoe. Dah, ya? Jadi sudah, di Jazirah Arab itu undang-undang tinggai rumoh dara barô, adat di ibu bapak, watèe masa ayah Nabi dilèe, linto tinggai rumoh dara barô nyan hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Inoe keuh beda ngon tanyoe inoe di Aceh. Di tanyoe kon lhèe uroe rumoh tuan. Meucucoe inan. Na taminah-minah. Meunyoe saboh aneuk mantong tinggai rumoh tuan itu wajar. Dua boh mantong biasa. Lhèe boh nyan agak-agak bisa ditolerir. Peuet boh agak-agak gamang tanyoe. Limong boh ka kureueng akai tanyoe. Kayém abang-abang lagèe mana? Meunyoe ka limong boh aneuk rasa lôn ka jeuet minah na. Bèk meupayeuk-payeuk lé inan. Man ho peuminah teungku mita keudè-keudè tuha nyang sewa. Nyan seubeutôi kon keu awak nyoe mantong lôn peugah, lôn asie, lôn mantong rumoh tuan jih. Cuman ilôn baru dua boh aneuk, na harapan lhèe teuk. Akhirnya, mantong trép. Jadi makanya abang-abang nyang ka limong boh aneuk, ka jeuet lah. Ka jeuet. Hana péng teungku, keupeue laén na, keupeue pakon nyang hana sewa ilèe. Oh, hana bisa di Banda Aceh inoe umpama meuhai sewa keudè, meuhai sewa rumoh, taminah ho laén. Keudè Aceh Selatan murah jinoe. Keudè nyan. Minah ho laén. Oh, keudè-keudè bak pucôk-pucôk keudè. Jantô keudè. Alah keudè ulu kung. Pakon? Nah, pakon peulaén. Yah tuan tanyoe nyan bang kon hana geuyue minah tanyoe, geujaga peurasaan tanyoe. Cuman tanyoe beuna peurasaan. Nyan maksud jih. Jok keu minah. Pakat ngon inong tanyoe. Nyoe dek hana peutakarat lé nyoe. Ka SMA nyang tuha, nyang meudua ka SD, dua watèe meukawen, peue nyoe tatong meulintèe tanyoe. Maka hana mungkin tatong meulintèe rumoh tuan. Keucuali tanyoe an inong tanyoe, an inong saboh. Nyoe meuriti likot nyan takarat cit inan nyoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi walau demikian, kakak, beginilah sayangnya seorang mertua kepada menantunya, luar biasa. Maka jih nyoe bagi abang-abang nyang para tuan tu, para meulintèe-meulintèe atau di rumoh tuan, hargai mertua kalian. Cit kalon tuan tanyoe. Geupeugok rumoh rayeuk-rayeuk, anco tapak jaroe, anco tapak gaki, hana laén tujuan geuh nyan. Teukeudi na aneuk inong beumangat tinggai meulakoe lam rumoh nyan. Meunyoe na aneuk inong lhèe peuet di rumoh nyan, tuan tanyoe saboh-saboh thon ya trép, yue likot, ya trép, yue likot, jok kalon. Saboh meukawen, atrép kama likot. Kawen saboh teuk, atrép kama likot. Kawen saboh teuk bak dapu, nyan lagu ni tadi, limong tahun dua ini. Bucoh-bucoh. Keunong nyan na gata-gata ya. Ureueng nyan. Padahai gobnyan peugöt rumoh, na meuleuntée lom dubnan geubri fasilitas, na meuleuntée iteunak-teunak lom, mantong kureueng. Astagfirullah. Jadi, maka hargailah mertua kalian, walaupun cara berbakti kepada mertua itu tak sama dengan berbakti kepada kedua orang tua kita, usahakan kalau bisa. Tolong, abang lôn tuan nyang mantong tinggai di rumoh mak tuan ngon ayah tuan, hargai mereka. Nyang nyan. Kemudian, yang kedua, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, jaga beugét, jaga beugét nama baik mertua kita. Bék sampai gara-gara tanyoe tamong keunan brok nan keuluwarga mak tuan ngon ayah tuan tanyoe. Cara jih kiban Teungku, meunoe nyoe adik-adik nyang muda-muda mantong. Nyoe awak nyang ban-ban meukawen, ingat beugét. Apabila na saboh masa timoh kadang awak nyoe mupake ngon inong lam kama, jih cit na pake nyang keunong mantong. Maka mita jih, cit na pake lam rumoh tangga jih. Lam kama, aléh silap inong kadang iteunak tanyoe, aléh silap tanyoe kadang boh dadut inong. Pake tanyoe lam kama tanyoe malam kadang ngon inong. Ingat beugét adik, seusakét apapun até tanyoe, bék teubiet dari rumoh tuan watée malam. Pakon? Karena meunyoe ka tateubiet sigoe dari rumoh tuan taéh ho laén, nyoe meunyoe mupake lom ukeue tateubiet lom, pake ukeue tateubiet lom, sabe-sabe tateubiet. Ketika ka sabe-sabe tateubiet, maka bak watée nyan adik, orang lain akan tahu tentang aib daripada istri kita itu. Ketika gob laén ka jiteupeue aib inong tanyoe brok akai, bak watée nyan kheueh hilanglah fungsi kita seorang suami penutup aib bagi istrinya. Bék teubiet peuteun. Sakét that até lôn Teungku, geusu. Seuuem that dada lôn Teungku, boh es batée. Nyang teubiet bék, teubiet bék. Pakon teuma na pake Teungku, geuhnyoe deh. Pakon tanyoe lam rumoh tangga na pake? Biasa, bék ngon inong tanyoe, ngon adék kandong tanyoe nyang lahir dari satu rahim, nyang dididik di tempat yang sama, besar di tempat yang sama, kadang na silap cit. Apalagi tanyoe ngon inong tanyoe, apalagi tanyoe dék ngon lakoe tanyoe, lahir dari rahim yang berbeda, dididik daripada keadaan yang berbeda, tempat yang berbeda, kemudian hidup di lingkungan yang berbeda. Ketika bersatu bak watée nyan, teuntée na salah-salah, teuntée na kadang nyang hana timang. Pake dan cit na lam rumoh tangga agar menjadi bumbu dan enak kita berkeluarga. Bék awak nyoe pike awak nyoe dong pake, kamoe Teungku pake cit. Kamoe nyang teungku-teungku nyoe pake cit ngon inong. Hana patéh ujoe tanyoe bak inong teungku. Makcik-makcik na dong mupake ngon cit teungku, makcik rakit malam. Mupake cit. Bék tapike meunyoe ka teungku lakoe tanyoe nyoe teungku hana meusyaitan. Raya panyang mubulée gadée syaitan. Makin rayeuk teungku, makin rayeuk syaitan. Geuhnyan lagi, semakin tinggi status sosial seseorang, semakin besar ujian dan cobaan yang datang. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Gitu. Di teungku-teungku pake cit, malah keu meuah teungku-teungku teubuka rahasia biuk malam nyoe. Kon peulaén, supaya aman awak nyoe nyang kon teungku lagée nyan. Ha, meuteungku pake, kan nyoe kiban cahaya aju kon lagée nyan. Jadi, inilah sebenarnya. Cuman beda kamoe teungku mupake nyoe ibu bapak hana rayeuk-rayeuk su nyan ka. Teumeunak-teumeunak cit. Tapi ubé. Ha, gitu. Pakon kamoe hana rayeuk-rayeuk su watée kamoe mupake? Karena pakon? Malée kamoe. Kamoe nyang khutbah Jumat, kamoe peumateri majlis taklim, kamoe nyang dakwah, kamoe nyang peuaman gob meucre, kamoe nyang puwoe gob mupake. Lheueh nyan kamoe mupake, maka hana indah sagai. Jadi, meuteun. Makanya oleh karena demikian adik-adik, pake lam rumoh tangga nyan adik sebagai bumbu sebenarnya untuk keluarga bahagia di masa yang akan datang. Teungku, keupeue geupeugah mupake lé Allah Taala? Padahai hana geupeugah mupake lé Allah Taala lam rumoh tangga kon mangat taudeb. Nyoe lôn kuwoe rumoh Teungku hana mangat até. Jieb kupi hana meunyum maméh Teungku, kupajoh bu hana meunyum mangat Teungku. Inong lôn tincu sabe babah bak lôn, umpama lagée nyan. Padahai Teungku kon dak geupeugöt lé Allah Taala bék na lé beungéh-beungéh lam rumoh tangga kon jeuet. Allah itu kan Maha Kuasa, Maha Mampu. Beutôi. Maka keupeue cit geupeugöt pake lagée nyoe adik. Bang. Sebenarnya tak ada yang sia-sia ciptaan Allah Taala nyang na bak geutanyoe jinoe, termasuk mupake. Hana nyang sia-sia. Tanyoe geupeugöt mupake nyoe sebenarnya secara tak langsung dan hana sadar tanyoe adék, abang, Allah itu sebenarnya sedang mendidik kita. Na dua boh hikmah dalam tanyoe mupake lam rumoh tangga. Makanya beutimang-timang, beusaba-saba. Nyang peurtama, hikmah mupake nyan peue Teungku, tanpa sadar tanyoe kakak abang, tanyoe teungoh geudidik lé Allah untuk menjadi hamba yang lebih dewasa dalam menyelesaikan masalah di masa yang akan datang. Meunan jih. Pake tanyoe nyoe ka meukawen nyan hana lé teori geupeurunoe lé Allah Taala, kiban cit langsung praktek. Maka bagi orang yang sadar dia sedang diuji, bagi orang yang sadar teungoh mupake nyan teungoh geupeurunoe lé Allah Taala, maka dia akan mengontrol rasa marahnya. Meunan jih, sabab jih geutanyoe kakak ibu, ya, cuma rata-rata. Beda pake ureueng nyang gohlom na aneuk ngon ureueng nyang ka na aneuk. Beda pake keuluwarga nyang ka na aneuk ngon ramé aneuk. Beda keuluwarga pake nyoe inong ngon lakoe mupake nyang ka na aneuk ramé ngon nyang ka na cucoe. Beda jih, beda tahap nyan. Beda tahap. Beda tahap jih. Nah, ya. Jadi, Allah ingin mengajarkan kita, bila dalam keluarga kita tak sanggup mengatasi satu masalah, bagaimana nantinya bila kita menjadi seorang pemimpin di luar sana? Gitu. Nah, yang kedua, Allah geupeugöt pake lam rumoh tangga nyoe hikmah jih peue Teungku, agar kita bisa merasakan nikmatnya bahagia itu adalah rahmat daripada Allah. Meunyoe lam rumoh tangga hana pake adék abang, hana meunyoe bahagia nyoe nikmat Allah Taala. Jadi, di ketika hana meunyoe bahagia nyan nikmat daripada Allah, tuwoe tanyoe bersyukur. Ketika tuwoe tanyoe bersyukur, keunong keu ayat tanyoe, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunan. Jadi gini, meunyoe mangat bahagia nyoe watée pake. Contoh laén, meunyoe mangat sehat watée sakét. Meunyoe hana sakét, hana meunyoe mangat sehat, ya. Hana meunyoe sehat nyoe nikmat daripada Allah, tuwoe tanyoe bersyukur. Pajan tanyoe mangat tajak watée sakét gaki. Pajan tanyoe nyoe meunyoe nikmat keumalon ketika ka mulai rabon. Pajan tanyoe nyoe mangat tapajoh dumpeue-dumpeue, nikmat tapajoh jeuet dumpeue-dumpeue, ha, ketika tanyoe ka keunong peunyakét asam urat, asam lambung, asam tuleueng, asam peue-peue asam. Watée nyan barô meunyoe. Meunan jih. Lagée nyoe keu meukeuluwarga. Mangat tanyoe meurumoh tangga nyoe watée pake nyan. Contoh juga. Uroe phon tamupake ka teumeunak-teumeunak. Ya, kah mak kah, nek kah, tuwoe bak mak kah. Ya. Hana galak lôn keu kah, ikut jodoh lôn ngon kah. Inong lôn. Awak jahan lôn keu kah, keu kamoe kawin ngon lôn, ikut jodoh lôn nek mak kah, ngon anak. Keu kah, ikut mereka kau lôn pih hana galak lôn keu kah. Tapi lagak lah kah. Ramé ureueng jumpit kau lagak, kau ngon kah, dak segala-gala mak kah. Keu kah, macam mana. Kamoe kah kah? Teubiet lakoe dari lam kama. Nyan uroe phon pake hana marit-marit lé. Dia meurumpok. Marit hana, kalon hana. Meurumpok ngon lakoe kalon hana lé. Dan nyata kalon inong di bumi lé. Dah, uroe keudua, ka mulai kalon tapi hana marit. Lakoe keu nyan kalon. Ya. Uroe keulhèe, ka mulai marit tapi hana kalon. Ka mulai marit tapi hana kalon. Na trok awak nyang seumula nyoe. Neh. Jadi, neh, jak péng lagi jih nyoe, neh. Tadi, 2 juta. Miet jak kok, neh, nyang laén. Kemudian ada sebelum itu, kadang-kadang na nyang lagèe nyoe. Watèe marit ngon inong, pakai perantara aneuk, pada cit. Ha, hana jijeuet marit ngon inong, inong bèk jijeuet marit ngon lakoe. Pakai aneuk perantara. Ayah ipuwoe eungkôt saboh, eungkôt keurapé. Peugah bak aneuk, "Neuk, nyoe kayue peuleumak bak mak kah, nyoe kayue peuleumak hawa kah, ya, kuah leumak, kayue peuleumak." Padahai mak cit inan. Di aneuk. Mak watèe malek mayat lagèe nyan jih. Ayu mita boh u bak ayah kah. Padahai ayah jih na. Nah, kan? Maka tanyoe bang, ibu, kakak, adik, meunyoe tajak meujamé rumoh syedara tanyoe, umpama jih syedara tanyoe atau ngon tanyoe imarit ngon inong pakai perantara aneuk, nyoe ingat beugèt, bèk preh pipi, wo. Nyoe göt lé mupaki, bèk nyek-nyek nyan. Wo, beusadar, ya. Kemudian uroe keupeuet ka mulai marit tapi hana kalon lagèe ceurita bunoe. Uroe keulimong ka mulai lagèe biasa. Dan takupi lom idup jép. Lepas na pèng idup jép. Lagèe inong pih lagèe nyan, ada kalon idah nyan. Nyang uroe keulimong, uroe keunam, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ha, meunan. Meunan. Pajan tateumé nikmat bahagia, nyan keuh watèe paki. Meunyum. Alhamdulillah ketika bahagia. Lagèe nyan. Maka jih, jangan sampai karena paki teumaleuek sayang aneuk. Maka nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum. Nyoe ulang-ulang lôn sampaikan. Ulang-ulang sampaikan. Sebeungèh apapun tanyoe keu inong, semarah apapun kita kepada seorang istri, jangan sampai keluarkan kata-kata talak dari mulut kita. Ingat, sebab meunyeusai dudoe, meunyoe taleuek ka jadèh jén, jén diwèh gaséh leubèh nibak nyang ka. Geuh. Ngok. Tacok pulpen tacuweng bak teungoh ibu. Watèe takalon lagèe nyoe, na deuh nyang warna pulpen nyan apa hana? Watèe tacuweng bulat inoe rayeuk ibu, kemudian takalon keu tisu nyan. Na deuh apa hana? Deuh, tetap deuh. Tapi ingat, walaupun titik hitam itu nampak kita tengok, bèk tapeutuwoe nyang putéh mantong na bak seukeulileng. Muphom, ya? Ngerti, ya? Makna jih peue? Meunyoe biôk salah inong, bèk sampai takalon salah nyan tuwoe keubaikan inong nyang ka muploh thôn ateueh tanyoe. Biôk silap lakoe, bèk nyan saja nyang deuh, beutakalon cit gèt lakoe tanyoe, peutimang tanyoe nyang ka puluhan tahun telah lewat. Lagèe nyan lé jih kakak, bèk teutuju bak saboh salah mantong. Nuansa pandangan mata itu mesti kita tengok di sekelilingnya. Mungkin jinoe inong tanyoe rayeuk su bak tanyoe. Ingatkah dulu ketika kita baru-baru nikah dengan dia, kon na teubiet haba-haba mamèh, "Kalau kupi bang, lôn bokong ni ku bang bang, lôn peulimbot bang bang," kon na? Kon na? Tawoe rumoh bang bang. Ingat jih. Tajak di GS bang gitu. Tajak meu'en batèe, tajak meu'en keudéh u lôn ngadék jeuet bang gitu. Kon na jinoe mantong nyang rayeuk su. Jangan sampai, jangan sampai kakak, titik kecil yang nampak kita tengok membuat kita lupa kertas putih di sekelilingnya. Biôk salah lakoe, tuwoe tanyoe keu keubaikan lakoe. Biôk salah inong, tuwoe tanyoe keubaikan istri kita. Nyoe keuh nyoe makna jih peue keu lé ureueng tuha tanyoe jameun. Rusak musém krueng sithôn karena ujeuen siuroe. Maka peutimang-peutimang adik-adik. Inong lôn teungku kon brôk that akai teungku, hana nyang gèt akai lôn nyan mandum akai. Tanyoe brôk cit akai tanyoe, cuma gohlom deuh. Lagèe nyan. Pakai teuh paké ngon inong bèk peuteubiet kata taleuek. Jangan sekali-kali. Peuteun. Kutampa jeuet teungku bèk. Kujeuntet jeuet teungku sigoe-goe. Dah. Meukawen paké ngon inong tanyoe lam rumoh, lam kama. Huh? Bèk teubiet. Nyan punca masalah nyoe. Bèk teubiet. Peuteun. Peuteun. Bèk teubiet. Itu nak lôn peuteun. Ayah kah itu. Awak rumoh ayah kah, bèk nyoe kali. Kita nyoe kadang-kadang, nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah kali. Kadang na siteungoh agam nyoe kon teumeupaké ngon inong mo, mo, mo. Agam mo. Lebai kalian, lebai. Meuteuoh u hati. Ya, wong wong kah. Kita kan. Buat wong wong ma. Tak wong tu dia. Iji deh, ingat, tanyoe agam mo beumeuagam. Tanyoe lakoe beumeuagam, walaupun rugi. Ih, cit bèk mupakè ngon inong mo. Peumeuhadab. Air mata laki-laki itu jangan keluarkan keluar, tapi ho cit u dalam peutamong walaupun ong wadé. Betul. Nai, bèk enteuk bai duek lé inong pasal bajèe lantah, di bubuan nyan. Nyan tu nak lewat nyan kawoe lom. Baneng kalian. Ndak juga kayak gitu dia. Ndak juga kayak gitu. Beumeuagam. Iduek lé inong tadi. Bèk lé inong. Pak Jokowi, seuôt, seuôt. Pak Jokowi. Awak rumoh kah ni? Banyak rumoh tak? Nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh yah kah, nyoe tu kan? Ilôn kuakad nikah ngon yah kah, kamoe kah? Nyek-nyek dah aku, tu biar tingkat tu. Cok bantai, peuduek di muyueb. Inong macam nyoe kadang yah, itu je pula sapu. Ingat dah, bèk po. Bèk po. Bèk lagèe nyan. Bèk po. Nah, ingat beugèt nyang bèk po nyoe. Brok that tanyoe po nyoe, ha. Ngon inong beurani ngon agam han jeuet. Nah, ya. Kan? Bèk woe. Sebab pakon teungku, meunyoe ka tateubiet dari rumoh tuan, ajo rayeuk masalah. Lôn pernah ngon telepon lôn, tapi hana kupeugah soe nan. Karena menjaga kode etik, ya. Teungku, lôn paké meunyoe lôn teungku. Lôn bak ruang tamu jinoe teungku. Hana ibi tamu lam kama. Ulôn teubiet teungku. Lôn peugah bèk. Kon lôn kuwoe rumoh droe teungku mangat kuéh teungku, éh ju inan. Bak ruang tamu teungku, hana masalah, dang-dang na jamé deungon rumoh, éh ju tanyoe inan. Na malam-malam bak jamé. Lôn punya ruang tamu. Bèk teubiet. Bèk teubiet. Pakon, di keutika ka tateubiet adék, tawoe u rumoh tanyoe kadang toe tameukawen, tawoe u rumoh tanyoe. Iteupeue lé mak tanyoe teuntang aib inong tanyoe. Ingat, seiring waktu berjalan, kasih sayang seorang mertua kepada menantunya akan berkurang adanya. Iji aib inong tasöm, bèk meungadu. Tapeugah bak mak tanyoe, tapeugah bak kak, makajih agam kon babah tanyoe bèk lagèe babah inong. Biôk silap inong meungadu bak mak, biôk silap inong meungadu bak kakak. Hana masak boh manok icrông dipeugah bak mak. Nyek-nyek kali kalian. Ndak juga kayak gitu kita itu membina rumah tangga. Peuteun, pasoe lam dada tanyoe. Aib inong tanyoe nyan adalah bak tanyoe. Ilôn teungku kuwoe rumoh mak lôn teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn teungku, hana kupeugah bak mak lôn teungku, kuwak woe dong jeuet teungku, han jeuet. Nyoe lôn bagi. Lôn woe dong teungku, han jeuet. Teutap beuteupeue. Nyoe contoh gini. Nyoe teutap paki malam nyoe ngon inong tanyoe kan. Tabuka pintoe, tateubiet honda, taseutap honda, tôp pintoe, beurangkat tawoe rumoh mak nyoe. Umpama jih ngon jumpék tameukawen, rumoh tanyoe umpama jih lam barô. Contoh dah, tatarek jak honda, ban siat tatrok di lampu mirah teumbus. Trok dia ketok pintoe rumoh mak dia, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé mak. Buka pintoe lé mak dia. Geuhnyan buka pintoe lé mak dia. "Ada, ada." Woe rumoh mak. "Pakon?" "Hana cit mak, teuingat lôn keu mak, awai lôn peunak éh inoe, sabab ka trép hana kuéh inoe mak." Ya. Oh, ka tamong. Ka tamong dalam kama. Tôp pintoe. Tapi lam até mak nyoe ka na. Pasti bak lheueh mupaki ngon inong. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Pakon? Karena mak nyoe cit buet ngon awai. Ngon ayah tanyoe. Ini kan pelajaran, pengalaman yang menjadi pelajaran bagi beliau. Maka oleh karena demikian kakak adik, terutama abang-abang, adik-adik, seberat apapun tamupaki ngon inong, bèk teubiet. Pertama, itu adalah untuk kita jaga istri. Yang kedua, kita jaga nama baik keluarga mak tuan ngon yah tuan. Yang kedua, ingat ni. Tawoe rumoh tuan nyoe dak jeuet kalau bisa meunyoe tapuwoe sipeue-peue bèk saboh. Bèk saboh. Puwoe dua boh. Hana péng teungku sikureueng-kureueng dua boh puwoe. Bèk tapuwoe keuripik, keuripik ubi, tapajoh. Bèk saboh. Puwoe dua boh. Puwoe dua boh. Untuk meunyoe tapuwoe saboh peutamong lam kama, tapajoh keuripik ubi nyan. Peue nan nyoe keuripik? Keuripik? Hah? Keuripik. Tuléh nyan keuripik, peue jeuet keuripik emang? Asing dia. Ya kan? Tapuwoe keu teumpi. Nyoe saboh tapuwoe pat bacut dah. Tapuwoe tapeutamong lam kama, teungoh malam tapajoh ngon nyoe keuripik ubi. Su keuripik tu geurai teungoh malam. Mak tuan nyan deungoe keu dalam kama, "Ah, na keuripik bah nyan." Adik meuri brok tanyoe. Di bèk puwoe saboh. Puwoe dua boh. Peuduek bak ruang tamu saboh. Peutamong lam kama saboh. Keupeue nyang bak ruang tamu teungku? Tuan tanyoe pajoh atawa adik inong tanyoe tukang pajoh. Lagèe nyan cit tanyoe lewat Usama Hani. Puwoe ruti. Bèk saboh. Puwoe dua boh. Man tuan tanyoe kan geudeungoe teungku bak ruti tapajoh kon ubit sui teungku hana musu teungku lam kama teungku. Tapi kulét ruti teungoh buroe keudéh u likot jih. Até rhah pingan itu, ah, na ruti sama Hani. Jadi bèk deuh that kriet tanyoe. Tanyoe di luwa, di telepon lé inong tanyoe, di lam baru telepon lé inong tanyoe. Pat bang, lam baru. Bang, puwoe mi saboh hak weh, tak ada pajoh mi bang. Weh, tak ada mi goreng bang. Itanyoe ban tageue cit teupeue rubé nyang. Abéh dompet tabuka. Cit tan di kartu vaksin jameun nyang laén nyan. KTP. Takeuneuk puwoe saboh pati mak tuan. Han tapuwoe tincu babah inong. Nyang kiban cara? Nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Teutap puwoe. Cara jih kiban? Bloe dua boh. Pahan sipeng teungku. Lagèe nyoe, geutanyoe bak warong padit saboh nyoe. Padit saboh bang? 10 rubé. Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud kah? Ye nyoe bang. Bang wot saboh, bang bungkôh dua boh. Nyoe tak nyoe mama obe. Ha, itu puwoe dua boh. Cok saboh peutamong lam kama, dan jangan kata pajoh. Cok saboh peutamong lam kama, bah keu inong tanyoe pajoh, nyang saboh tu peuduek bak ruang tamu, bah keu mak tuan tanyoe, dayah tuan tanyoe pajoh keu singoh uroe. Ingat lagi. Bang nyoe miet di kamoe, tanyoe lé tuan nyoe bak inong tanyoe. Pak Ibrahim ni dah kok ka peugah mangat dah. Tapi ubit dah. Inong banyak peugah ada mah, siti blok bek, bagi dua bek lagi nya. Mana kamu? Ya, ya, ni. Dah ya. Puwoe jih dua boh, bèk saboh. Nah. Kemudian yang seterusnya, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ingat, apabila na tapuwoe umpama tumon bu, tapuwoe eungkôt, tapuwoe sie, tayue tagun bak inong tanyoe. Nyoe ingat beugét deh. Tayue puwoe sie, tayue tagun bak inong tanyoe. Kemudian cok uroe geupeugöt nyan keu tumon bu nyang tapajoh le. Malam watèe tabuka sangé hana lé kadang-kadang kuah sie dalam talam tanyoe. Nyoe ingat beugét, bèk tanyong bak inong tanyoe kuah sie bunoe mantong keu hana lé. Bèk tanyong. Weueh até inong tanyoe. Weueh até. Sebab nyang tapuwoe sie nyan nyang na pruet di rumoh kon tanyoe dah. Nyang na babah kon tanyoe mantong. Jipeue nyang ka tapuwoe, meunyoe na pajoh, meunyoe hana bèk tanyong. Jadi leubeh teungeut tanyoe ngon mak tuan, ngon yah tuan, ngon adék-adék inong, ngon bang-bang dan lain sebagainya. Ingat ya? Nyan ingat beugét. Atau teungku kamoe ka kamoe pajoh bu saboh meja ngon mak tuan, ngon yah tuan teungku bak dapu kamoe terus bak kamoe katrép inan teungku. Kemudian teungku kon na mulod di gampông teungku, na mulod na tumon bu sie teungku. Nyan ingat beugét deh. Apabila awai tanyoe pajoh bu, dudoe tuan tanyoe pajoh bu, meunyoe teukeudi na sie lam cambong inan kuah sie lam cambong, nyoe bèk tapiléh sie mantong takeubah bak pisang. Sebab kadang-kadang piléh sie, piléh sie, pajoh sie mantong bak pisang keubah nyan. Tamong yah tuan lica woe lé yah tuan ngon muda muda. Cari bak pisang lah nyan hana meurumpok sie lé. Jih bèk lagèe nyoe cit. Cok sikrek, cok dua krek, laju keubah bak pisang pajoh ju lagèe nyan jih. Bèk tapeuhabéh. Nanti bak tangan lé tuan tadi hana sie sikrek gohlom nyoe, keu mak tuan nyoe le beunang. Bansa pajoh bu phon. Mak jih pajoh bu phon. Nyan ukeue singoh meunyoe puwoe sie peugah lé mak tuan nyoe, tapajoh nyoe ilèe, han teutinggai. Meuri dak brok tanyoe. Jadi makna jih timang-timang lah tanyoe rumoh tuan. Ha, gitu ya. Dah lah ya. Kemudian yang seterusnya kakak, apabila abang tanyoe na sumando atau tanyoe kadang tameukawén u rumoh nyan, na lhèe droe tanyoe kadang keunan ka. Maksudnya gini, Inong tanyoe inong, adék inong tanyoe pih inong, adék inong tanyoe pih inong. Ka lhèe, ban lhèe ka meukeuluwarga. Nyan beugét. Apabila tanyoe, nyoe lagèe nyoe peue ikheun na? Peue ikheun na nyoe? Tanyoe inan tameukawen, gob laén inan cit meukawen, agam. Kemudian agam jih inan cit meukawen. Lakoe adék inong tanyoe peue takheun na? Ipar. Ipar adék inong. Nyoe lakoe adék ipar, peue nan? Huh? Ah, lagèe nyoe. Alhamdulillah, cerita dah ya, lagèe nyoe dah, panjang dah cerita. Nah, ya. Pokoknya timang-timang. Kadang tanyoe rumoh, tawoe rumoh tuan tanyoe. Kadang lakoe kak inong tanyoe nyan cit ka na inan. Atau lakoe kak inong. Nyoe kak inong tanyoe. Malah bak. Ya. Nyoe kak inong tanyoe meudua. Payah dah, nyoe dong. Ya, nyoe inong tanyoe. I love you. Lom, lom. Nyoe inong tanyoe. Nyoe kak inong tanyoe. Nyoe kak inong tanyoe. Ya? Jadi, lakoe kak inong tanyoe. Peue nan? Ipar. Jeuet ka jeuet, ka jeuet, bak ipar. Kan salah, bak ipar, bak ipar jih. Lakoe nyoe? Ka jeuet, ka jeuet. Tanyoe kadang kakak abang, terutama tanyoe adék-adék, tanyoe nyang meukawen keuneulheueh keunoe, ingat beugét, kadang tanyoe geubri mudah raseuki Allah Taala. Nyang lakoe kak inong tanyoe nyoe miet-miet raseuki. Ingat beugét, miet-miet raseuki kadang. Tanyoe nyang agak mudah geujok raseuki lé Allah Taala. Nyoe ingat, bék sampai gara-gara tanyoe tawoe keunoe, anco lakoe kak daripada inong tadi. Menjadi minder dia tinggal di rumah mertua nyang ka awai awaknyan model. Bék sampai tanyoe nyang ka meukawen nyan jikeumeundalu, anco deun karena tanyoe. Bék, makna nyoe, meunan tanyoe na raseuki geujok lé Allah Taala biôh, tanyoe jangan terlalu caper dengan mertua. Cari perhatian. Tak boleh. Anco ureueng laén. Bék tanyoe sabe puwoe breuh, walaupun memang tanyoe nyang dong. Bék tanyoe sabe puwoe breuh. Jadi, ketika tanyoe sabe nyang puwoe breuh, karena tanyoe na raseuki, inan pajoh sama-sama, kak daripada inong tanyoe nyoe kadang-kadang teuk meuhok bak lakoe. Malée jih bak tanyoe. Nah, bang, di uwoe tapajoh bu lakoe adék puwoe. Di uwoe tapajoh bu, breuh lakoe adék puwoe. Tanyoe pajan tamita breuh. Padahai nyoe kon hana mita breuh, cit ka layée hai ilmu mita. Nyang nyoe lagée nyan cit, bék gara-gara tanyoe jeuet keu paké awak nyoe ngon lakoe. Jadi kiban cara tuboh, tanyoe puwoe breuh jeuet. Nyoe kali nyoe tanyoe puwoe breuh, bak 30 kilo. Nyoe buleuen ukeue kiban cara, hui bang tanyoe nyang tuha. Nyoe, lakoe kak nyang tuha, lakoe kak inong nyang tuha, hui bang. Jak duek lé lam bahu. Kubur, jak duek jak. Trok keudeh peugah abang. Ibang po kupi mami, sangon, espresso. Susu badak, gula laén, kalau tak minta mami tak bang. Tu nak tu, jik bang. Nyoe woe nyoe bang, lôn hôi bang keunoe tanda lôn hana meulaén ngon bang. Bang dak jeuet bang anggap lôn sebagai adék bang dan lôn anggap bang sebagai bang, bang. Sebagai bang lôn, kon bang bang. Ya, geutanyoe bang. Buleuen nyang ka u likot lôn puwoe breuh saboh that. Kon buleuen nyoe hana mampu lôn puwoe. Nyoe untuk lôn jaga bang lôn, bang tinggai di rumoh. Ék na péng bang untuk bang puwoe breuh dalam buleuen nyoe? Kheun lé bang inong tanyoe lé bang, lé bang lakoe kak inong. Hai, cuma yakin. Ongkoh mu'u boleh juk lom. Kayèe padub tunggé ka hana péng. Peugah lé. Nyoe pat péng bang 600, bang bloe bleuk, bang bloe breueh, nyang sak 30 kilo bang puwoe. Bék bang peugah bak kak nyoe péng dari lôn. Lôn ka hana lôn peugah bahwa lôn lôn jok péng keu bang bak inoe. Seb tanyoe dua ngon Allah nyang teupeue bang. Nyoe untuk lôn jaga bang, bang ban jaga lôn. Jih, nyoe cok lé 600, bloe ju 30. Nyang sak 30 kilo, 500 leubeh. Leubeh 100, itu maknanya 100 leubeh dari kiban nak bloe kueh nyang leubeh nak. Oke. Meunyoe tajok lagée nyoe, teurimong teuh gagah iwoe dah. Ulôn bueng itu buang, cok itu mak inong, pulang. Padahai cit tanyoe bloe. Dan tanyoe nyang bloe bék na tanyoe di rumoh watée ipuwoe bueng, gadoh ahli. Ka beuleueng ukeue hôi nyoe lom. Nyoe. Lakoe kak nombor dua. Meusu lam babôh teupaksa. Bang. Sebab nyang nombor dua, lakoe nyan cit ngon tanyoe, ngon cucu manok awai. Maka kemudian awai nyang meukawen na. Oh, oh. Duek lé. Peugah bang, bang. Nyoe dah hana meulakée nyoe bang. Nyoe buleuen likot nyan lôn puwoe beuet. Buleuen keu nyoe nyan, abang nyang tuha puwoe beuet. Dak jeuet buleuen nyoe bang puwoe beuet. Na péng bang, bang? Keu nyoe aneh. Meupintoe saneuk, hana meupeubang nyoe. Nyan aneuk nyang ubit, aneuk nyang ubit, na itong ié bak saboh kamera. Hana meupintoe. Nyan mita seumayang cit hana sah di lam kamera cit ié bak saboh. Mandum bang hana bang seumayang. Nyoe cit, nyoe pat péng bang 600 ribée, bang bloe breueh, bék bang kheun bak kak, leubeh kheun bak inong lôn. Seb dua tanyoe ngon Allah nyang teupeue. Bang bloe breueh, nyoe teuk 500 saboh bang, kemudian nyang 100 bang bloe pintoe saneuk. Meunyoe lagée nyoe tajaga hubungan sabe-sabe tanyoe nyang sumando nyang meukawen, insya Allah aman tanyoe lam rumoh Tuhan. Itanyoe ngon bang ngon lakoe kak nyoe peue tamarit geudeungoe, pakon tajaga awaknyan. Maka bék tanyoe sabe puwoe breueh. Nyoe buleuen nyoe tanyoe puwoe breueh, buleuen ukeue tanyoe puwoe breueh, buleuen jih tanyoe puwoe breueh. Tuan tanyoe minta maaf, minta maaf, nyang tuan-tuan minta maaf, lakée maaf, lakée maaf. Tuan tanyoe nyoe walaupun mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, akui maupun tidak, tetap cara pandangnya berbeda bak meulintée nyang na péng daripada meulintée nyang hana péng. Tetap beda. Nyang meulintée hana péng lé, oh, lé kon. Tapi nyang meulintée na péng, nyang marit meulintée ayah. Umong tanyoe tang jibu tak ideh ya, kita kubloe, kah kubloe ju lé. Ujoe keu nyang hana péng mati. Nyang umong tanyoe hana nyang meu nyang kiban cara bak inan. Cit beda jih. Cit ka lagée nyan, donya cit ka lagée nyan. Tanyoe meulintée nyang na péng, jaga ureuëng nyang na tinggai nyan. Ingat lagée tadi. Ingat lagée. Até uroe raya tanyoe puwoe sie, awaknyan puwoe breueh dekat. Sidroe puwoe breueh bi. Tanyoe jok péng, nyoe keuneuk bantu. Bék tapeumalée gob ketika tanyoe tawoe keunan. Ingat lagée. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Man teungku-teungku lagée nyan, teungku peulaku ngon bang-bang ipar teungku-teungku. Hana. Man teungku pakon, pakon teungku peulaku lagée nyan. Keupeue teungku yue bak kamoe? Ulôn di keubeutulan lôn meukawen ngon aneuk inong saboh. Jadi posisi aman lôn. Maka kutuju peukeun keu awak nyoe. Ilôn saboh ni inong nyang keunyan saboh, adik inong dua agam. Hana lôn bang ipar. Dia nyan. Heeh. Ai lôn deuh-deuh di bak adat ni hana teubiet-teubiet lé nyan. Seulamat lôn. Kai singoh nyoe keuneuk seulamat meukawen ngon aneuk inong saboh. Mang nyoe hana teungku. Woe bak sot laju tadi, woe bak sot. Ya. Setelah 3 hari, setelah lhèe uroe Abdullah tinggai di rumoh Wahab, geupuwoe keu Aminah watèe nyan u kota Meukah, bak rumoh nyang ka geuseudiakan oleh Abdul Muttalib. Tinggai keu inan. Jadi, meunan trok keunan u kota Meukah bertepatan watèe nyan pada malam Jumat lam buleuen Rajab, buleuen Isra wal Mi'raj. Tapi watèe nyan buleuen Isra Mi'raj, Nabi gohlom na. Bak buleuen Rajab malam Jumat, bak malam nyoe kheueh lam saboh riwayat geupeugah berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat lam buleuen Rajab nyoe keuh mula pertama Nabi tanyoe berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dah. Kemudian watée nyan ibu bapak teman bandum, nyang bike bak Aminah, Aminah nyoe mengandung dua riwayat. Ada yang mengatakan yang beritahu itu suara yang hawatif. Suara hawatif nyoe bang, su na, tapi nyang marit hana deuh. Lagée contoh su geulanteue, su na geulanteue pat. Nah, lagée nyan, hana deuh. Nyoe nyang marit na, tapi nyang marit nyan hana teudeuk, hana deuh. Su na. Lagée nyan. Riwayat yang kedua yang mengatakan bahwa yang bike bak Aminah, Aminah mengandung adalah Nabi Adam alaihissalam. Sebab meunyoe pengakuan Aminah tabaca dalam kitab Al-Barzanji, tu Imam Abu Ja'far Al-Barzanji, meunyoe tabaca inan bahwa Aminah kakak abang hana geuteupeue kalau gobnyan teungoh geumeungandong. Hana geuteupeue. Sebab keu Aminah meunoe, lôn hana sakét-sakét. Hana sakét pruet, hana mual-mual, hana sakét kieng, hana sakét nyoe, hana sakét jih. Nyang lagée dialami oleh wanita kota Mekah hana bak lôn. Lôn biasa mantong. Maka Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong. Iya nyan. Pakon Aminah watée geukandong Nabi hana sakét-sakét, ibu, pakon? Wajar. Karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil alamin. Itanyoe pakon sakét-sakét dan meungandong? Wajar. Soe dalam nyan. Ada si pancuri tujoh. Tukang koh-koh beusoe jembatan dah. Tapi maksudnya kon awak inoe, maksudnya awak laén, maksudnya. Nyoe gampông laén, maksudnya. Gampông nyang hana lam donya. Mana awak lalu ke laén nyoe. Eh? Jadi geusah lé Nabi Adam watée nyan, geukheun lé Nabi Adam, "Assalamualaikum ya Aminah." "Alaikassalam ya Rasulullah." "Aminah, nyoe gata jinoe Aminah teungoh tameungandong aneuk nyang gata kandong Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata nyan Muhammad, karena dia akan dipuji dari sekarang sampai akhir masa nanti." Ucapan Nabi Adam bak Aminah 14 abad yang lalu, 1400 thon leubeh dilée, masih sekarang ibu bapak mantong relevan. Bukti jih toh, tanyoe umat di akhé jameun nyoe, tanyoe umat di akhé jameun nyoe, sampai jinoe mantong tapujoe dan tapeurayeuk lahé Nabi Muhammad. Mantong tameuseulaweuet keu baginda Rasul. Mana seubahagian daripada syedara tanyoe nyang hana seutuju ngon peue nyang tapeubuet jinoe? Nah, syedara tanyoe peugét mulod hanjeuet. Kon na, hanjeuet, seulaweuet bèk. Na syedara tanyoe lagèe nyan. Jadi kiban lagèe nyan teungku, geutanyoe. Itanyoe nyang peugét mulod peugét ju. Awaknyan hana peugét mulod bèk peugét ju. Nyang bèk paké-paké. Nyan jih, "Lana a'maluna wa lakum a'malukum." Kamoe akan kamoe peubuet peue nyang kamoe yakini beunarnya, Tuhan persilahkan melakukan apa yang Tuhan yakini beunarnya. Bèk paké-paké, seulama hana itam tanyoe. Nyoe jih han peugét mulod ka keutan. Na sampéng rumoh tanyoe gobnyan han peugét mulod, tanyoe peugét mulod, tanyoe khanuri mulod. Gobnyan han khanuri mulod, han geupeugét mulod. Jeuet hana masalah. Meunyoe ka lheueh tamasak daging, jeuet jak intat u rumoh gobnyan geupajoh peue han. Rasa lôn. Oh, hana geupajoh teungku, hana masalah, cok puwoe balek. Na gob laén pajoh, geupajoh teungku. Alhamdulillah, berarti pajoh mulod. Berarti han cok khanuri mulod, pajoh mulod, oh, dah kira-kira lagi. Apa susah dah? Dah. Tadi bèk karu-karu. Dah, sampai jinoe mantong tapeurayeuk nan Nabi Muhammad, tapeurayeuk uroe lahé baginda Rasul. Alhamdulillah. Kemudian kakak ibu tuan bandum, meunan geuteupeue lé Aminah, Aminah meungandong, meugeubitée di singoh beungoh nyan, bak tetangga-tetangga. Awai bitée-bitée jih. Bak peurumoh bang lakoe geubitée, "Kak, lôn ka meungandong, alhamdulillah." Akhé jih peue ibu bapak? Berita mengandungnya Siti Aminah terdengar sampai kepada Abdul Muttalib. Luar biasa senang Abdul Muttalib watée nyan. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geubi kée lé Aminah. Nyoe nyang paling spesial sebenarnya. Siapa? Suami beliau, Abdullah. Pakon hana geubi kée bak Abdullah, Teungku? Abdullah watée nyan ka geujak meumita. Geujak meukat u nanggroe Syam, geujak mita raseuki. Maka ya dek, tanyoe nyang ban-ban meukawen, ayah Nabi tanyoe ka lôn beuo, tanyoe nyang umat Nabi bék beuo, mita. Bék lalée meu'en layang. Tapi inoe hana meu'en layang, kan? Hana, kan? Nah. Nyang aneuk muda na peuék layang? Nyoe dek jeuet peuék layang, tapi bék tuwoe yum meuék cit. Man jeuet kamoe main layang, Teungku, salah kamoe main layang, ha. Boleh kalian main layang itu kan dua syaratnya bila kalian seorang pemuda. Pertama, bék meutaroh meujudi bak layang. Nyang keudua, bék tinggai seumayang. Kan dua bu. Trok watée asa ikat layang seumayang. Peugah bak ngon tanyoe nyang hana seumayang. Ka kalon layang lôn siat. Lôn ka seumayang, trok balek lôn bunoe. Nyan sampoe rot layang lôn, meunyoe teukeudi trok lôn keunoe layang lôn, rot layang kah mantong, kukoh ngon layang kah. Ya. Meunyoe kamoe keuluwarga ka na aneuk-aneuk, Teungku, jeuet meu'en layang, jeuet. Syarat dua. Lé, bagi nyang ka lheueh kawen. Pertama, bék meujudi. Nyang keudua, seumayang bék tinggai. Nyang keulhèe, beulanja di rumoh beuna. Ujoe jok julée reutôh ribèe beungoh bak inong tanyoe. Jak laén, jak laén layang, hana beungèh inong tanyoe. Ibu-ibu meunyoe geujok 300 watèe beungoh untuk beulanja tanyoe. Jak meu'en layang lakoe tanyoe. Na beungèh awaknyan? Ha, na deungoe? Na deungoe? I kamoe kon peureulèe lakoe, kamoe peureulèe pèng. Lakoe ijak-ijak, wui puta di rimueng, wui puta di guda, bah inan. Kamoe peureulèe pèng. Meunyoe tajak lagèe nyoe beulanja na tatinggai jajan aneuk miet na, adak seupôt kawoe hana masalah. Kamoe jeuet keuhai. Meutagun keu bambu kawan nyoe. Tapi meunyoe na beulanja, tapi meunyoe teukeudi jak meu'en layang, geureutah layang, tamutang, keumudian beuneung layang, tacok pat-pat nyang jeuet, jajan aneuk sikula tan, keumudian jajan aneuk di rumoh hana, beulanja di rumoh tan tatinggai. Nyoe inong toh nyang ék theun, hana toh ék theun. Ha, ék theun. Bèk lagèe inong-inong teuh nyang model-model lagèe nyoe. Bidadari geupeutrôn lé Allah dalam syeuruga, meukawen ngon tanyoe, tameukawen ngon bidadari. Lagèe nyoe tapeulaku. Ha, ék theun bidadari. 2 buleuen ibalek lam buleuen lagèe. Ubah. Ha, ék theun. Peue lam model-model inong tanyoe. Si udép lam prang jameun. Iya kan? Tangga. Dah. Ayah Nabi dia kerja. Sebulan beliau pergi berdagang, kakak ibu, pulang ke kampung. Ketika woe nyan, kakak ibu, sampai di kampung Bani Adi, Abdullah jatuh sakit. Lagèe nyan. Aminah teungoh geupreh lakoe woe keu watèe nyan untuk bi tée bahwa Aminah ka geumeungandong. Teugot laén ka abéh woe Aminah bak jalan, dok mata geukalon, Abdul Muthalib juga demikian menanti kepulangan anaknya. Tapi tahu-tahu, rombongan Abdullah beurangkat ka trok u kota Mekah, tapi hana Abdullah lam kawannya. Geutanyong watèe nyan lé Abdul Muthalib bak keupala rombongan, "Aneuk lôn pat? Di mana kalian tinggalkan anak saya Abdullah? Bukankah dulu saya meminta kepada kalian untuk menjaga anak saya?" Ya Allah, hantom ijak nyoe, baru ijak, kemudian keupeue jaga bak awak nyoe? Geukheun lé ketua rombongan, "Beutôi, Abdul Muthalib, kamoe lakèe meu'ah. Ka lheueh kamoe jaga. Watèe kamoe woe keunoe Allah jatuh sakét, tak mungkin kamoe bawa pulang karena parah. Kamoe tinggai bak syedara gata di gampông Bani Adi, teungoh geupeuubat. Mungkin 15 uroe teuk kadang ka trok keunoe woe." Geukheun lé Abdul Muthalib watèe nyan bak aneuk gobnyan, abang daripada Abdullah. Soe? Haris, bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu nak di kampung Bani Adi. Adikmu sakit." Gèt ayah, berangkat Haris ke sana. Jak kalon Abdullah watèe nyan. Tapi apa kakak, berita duka menanti kedatangan Haris. Meunan trok rumoh syedara, geukheun lé syedara bak Haris, "Nak, adik gata Abdullah hana lé. Ka lheueh kamoe useuha meutuah. Nyoe teungoh kamoe preh-preh ureueng woe keudéh u Meukah, kamoe bi tée haba, ma gohlom na lom. Adik gata ka kamoe kubu-kubu bak peukuburan An-Nabirah. Tulông Haris tawoe keudéh tapeugah, tapeutrok bak ayah gata." Gèt, geuwoe dengan deraian air mata penuh kesedihan Haris ketika itu melapor kepada ayah. "Yah, Adék lôn hana lé, Ayah. Hana lé kiban? Adék lôn ka geuwoe bak Allah, Ayah. Geumo watée nyan Abdul Muthalib, basah pipinya dengan air mata. Satu sisi beliau itu merasa sedih kehilangan anak yang paling dia sayangi. Di sisi laén, kan Abdul Muthalib meupikiran kiban cara lôn kutrok bak Aminah, nyoe Aminah teungoh meungandong. Takot terganggu mentalnya. Akhirnya, beberapa hari kemudian diberitahukan kepada Aminah, "Aminah, ayah keuneuk teumanyong bak gata nyoe, inoe peumangat ubeut inong nyang na agama tapeufitnah nyan keu inoe mangat ini." "Neuk, na lôn, Ayah." "Peue tayakin meutuwah peue mantong nyang geujok lé Allah Taala keu tanyoe nyang terbaik untuk tanyoe meunurot Allah?" "Lôn yakin, Ayah." "Peue tayakin meutuwah peue mantong nyang geucok balek lé Allah Taala dari tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe, Neuk?" "Lôn yakin, Ayah." "Neuk, sesuatu yang kita sayangi, Nak, yang dengan sesuatu itu kita tak ingin berpisah dengannya. Tapi ternyata Allah berkehendak lain. Allah mengambil kembali sesuatu yang kita sayangi. Apakah kau yakin meutuwah bahwa yang paling gét menurut Allah untuk tanyoe?" Ketika pertanyaan ketiga inilah jawaban daripada Aminah bak watée nyang tertahan. "Ayah, seubeutôi jih Ayah peue nyang keuneuk Ayah peugah bak lôn, Ayah? Apa yang ingin Ayah katakan kepadaku, Ayah?" Geukheun watée nyan lé Abdul Muthalib, "Neuk, sabar meutuwah. Lakoe gata Abdullah ka geuwoe bak Allah Taala." Menangis Aminah. Bukan menangis Aminah nyoe hana teurimong takdir daripada Allah. Bukan geumo Aminah nyoe seolah-olah kon Allah nyoe hana adil, kon. Tapi peue cit geumo Aminah, saboh sisi Aminah sedih karena kehilangan suami yang dia cintai, di sisi lain juga teuingat aneuk nyang lam kandungan belum sempat diberitahukan kepada suami tercintanya. Menangis Aminah, geumo. Maka jih kon, meunyoe teukeudi tanyoe meuninggai lakoe tamu, tamu meuninggai lakoe tamu. Nyan kon makna jih ureueng mo meuninggai lakoe nyan hana ridha keuputusan Tuhan. Geuh nyan iji ridha lagèe nyoe ka ibu. Meunyoe sakét, meuubat. Teusi tamu. Meuninggai lakoe, mo. Meuninggai inong, mo. Rasul ketika meninggal wafatnya Siti Khadijah, menangis Nabi Muhammad. Apakah Nabi tak ridha? Ridha. Sedih nyoe cit na lam batin husni, sedih itu ada dalam batin kita. Maka di ketika sedih itu keluar, watèe mo. Tagulé-gulé inan teungku bak manyèt lakoe tanyoe jeuet teungku nyan nyang hanjeuet. Momo mantong. Lam até nyoe peue, ya Allah, Tuhan pun desya lakoe nyoe. Peusaho kamoe singoh di akhirat, ya Allah, bèk lam nuraka tapi lam syeuruga, ya Allah. Sebab meunyoe ureueng hana ridha nyan, apalagi nyan cara mo, klik-klik, garu-garu lé, tarék-tarék, oh. Raya-raya su. Allah, ya Tuhan, pakon keu lakoe lôn awai that meuninggai, ya Allah, muda that mantong, padahai lakoe makcik, dia ka tuha, sakét-sakét, ya Allah, pakon keu lewat nyan ilèe, ya Allah, tinggai lakoe. Nyoe nyang ureueng hana ridha meuninggai lakoe. Keupeue lakoe keulok? Lagèe nyan. Dah. Tadi ka. Menangislah Aminah ketika itu, ibu bapak. Jadi, berlangsunglah Aminah menjalani itu kandungan beliau mengandung itu selama 9 bulan 10 hari. 9 buleuen 10 uroe geumengandung Siti Aminah bak watèe nyan tanpa didampingi oleh seorang suami. Sedih, sedih. Tapi Allah tak membiarkan Aminah bersedih. Allah hibur Aminah dengan turunnya para nabi-nabi, turun malaikat Jibril, turun ketika itu para bidadari jak hibur Siti Aminah. Alhamdulillah, bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, ketika hampir-hampir ditamong watèe suboh, ngon izin Allah, dengan kudrah dan iradah Allah, bak watèe nyan lahé keu baginda Nabi keunoe u peurmukaan bumoe. Alhamdulillah, rab-rab suboh watèe nyan lahé Nabi Muhammad. Nabi tanyoe lahé Senin, Nabi tanyoe Isra Mi'raj Senin, Nabi geutanyoe wafeuet pun bertepatan pada hari Senin. Ban lhèe Senin, lahé Senin, wafeuet Senin, kemudian Isra wal Mi'raj juga pada malam Senin. Nah, tapi nyang na beda itu, Nabi tanyoe wafeuet Senin, geupeukubu lé para sahabat saboh riwayat bertepatan pada malam Rabu. Malam Rabu geupeukubu Nabi tanyoe. Nah, Senin meuninggai, Senin wafeuet, malam Rabu baru geupeukubu. Pakon keu tatubu, bapak kutupu na doi na. Oh, deungoe doi deh. Tapi Senin, Selasa, malam Rabu baru meukubu. 2 hari jasad baginda Nabi ketika itu na di ateueh tilam bungong. Man jeuet galak-galak lagèe nyan Teungku? Bak Nabi jeuet. Bak tanyoe? Bak tanyoe han jeuet. Pakon bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet? Nabi nyoe geupeumulia lé Allah Taala dari roh sampai tubuhnya. Meunyoe tuboh ka geupeumulia lé Allah Taala, meunyoe berpisah tubuh daripada roh, maka tubuh nyoe ibu bapak tak membusuk dimakan oleh masa dan waktu, kemudian ulat hana ijak keunan, lalat hana idong bak tuboh nyan. Maka kita kukuh kubu, kon na sebagian syedara tanyoe, watèe geukuh kubu, watèe nyan kakak ibu. Kadang na nyang geuteumé ija kapan mantong lagèe sot, tupoh mantong lagèe sot, geureunda mantong lagèe sot, padahal beliau sudah meninggal ratusan tahun yang telah lewat. Kenapa ini bisa terjadi? Dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Meunyoe model-model tanyoe bang, rasa jih hana peue-peue trép. Rata-rata meunyoe ban iteubiet nyawöng tanyoe jih. Bèk tapeudua uroe gumbong. Masak. Lagèe woe pisang tutut. Jadi meutunggu buroe geumanoe tanyoe lé nyan. Jadi kiban cit, ada beberapa perkara yang mesti umat Nabi Muhammad nyoe geuyue peubagah-bagah. Pertama, meunyoe trok watèe seumayang geuyue seumayang laju. Yang kedua, meunyoe teukeudi tanyoe na utang kakak, na utang, na geujok raseuki lé Allah Taala abang, bayeue jih utang tanyoe. Ingat gob? Meunyoe teukeudi tanyoe na utang, na raseuki geujok lé Allah Taala, bayeue jih utang tanyoe. Bèk tabayeue utang singoh di akhirat. Pakon? Di akhirat nanti mahal harga utang. Meunyoe 1 juta inoe di donya, meunyoe tabayeue inoe di donya teutap 1 juta. Tapi meunyoe tabayeue di akhirat ngon peue Teungku? Ngon amal tanyoe nyang geuteurimong lé Allah Taala, ngon nyan tapulang keu ureueng nyang teumpat tamutang. Meunyoe tanyoe hana amal Teungku, desya teumpat tamutang nyan akan ijok keu tanyoe. Maka singoh kakak ibu, brat. Bèk plueng dari utang lam donya, bang. Mungkin di donya kalian bisa berkilas, eh? Bisa tanyoe kilik keudeh kilik keunoe. Bisa taplueng rot noe taplueng rot deh. Trok tunggèe rot keue tateubiet rot likot. Trok rot likot tateubiet rot jendela. Rot jendela di lu tateubiet rot loteng. Jeuet, hana masalah. Lheueh glah tanyoe. Tapi ingat, sebiji zarah pun kita tak akan pernah terlepas di hadapan Allah nantinya. Meunyoe na utang, bayeue utang tanyoe, bang. Nyoe na utang 5 juta, umpama, nyoe umpama 5 juta, na raseuki 1 juta. Cok 500 keu beulanja, 500 bayeue jih utang. Lôn peureulèe péng Teungku, meunyoe peureulèe péng mandum tanyoe peureulèe péng ibu. Seulama nyawöng mantong lam badan, mata mantong dimumèt, gaki mantong ijak, teutap tanyoe peureulèe péng. Pajan lé peureulèe péng? Ketika mulut tersumpal dengan tanah dan kapas, watèe tanyoe ka maté. Makanya karena demikian, meunyoe na utang, bayeue, bayeue jih utang tanyoe. Na utang meusangkot bak bank, meunyoe na péng, peugah laju. Na meusangkot utang bak makar, mekar, mekar. Na nyoe? Na cocok péng mekar? Allah mak. Anjing boy. Bèk lé singoh cocok péng muju. Hana beureukat. Keupeue cok péng bak bank, ureueng tanyoe peunan jih ngon syedara tanyoe na. Hana syedara tanyoe nyang kaya jih talakèe bantu. Pat talakèe bantu Teungku? Syedara tanyoe hana nyang sayang tanyoe Teungku. Talakèe bantu bak jih maté hana ijok Teungku. Leubeh gèt ngon tajak u bank Teungku, bagah ijok. Tinggai jih teupeugah tanoh ijok biet ju. Geutanyoe ka, jangan kalian itu membenarkan kalian ketika kalian salah. Kon syedara tanyoe hana itulông tanyoe, ha. Karena tanyoe han tatem lé syedara tanyoe tulông tanyoe. Ka hana tapeungeut syedara tanyoe. Ci ujoe tamutang bak syedara tanyoe tabayeue, tabayeue bak bank. Yakin lôn item tulông. Nyoe han. Tamutang bak syedara peugah sibuleuen, sithon siteungoh. Hana upat bayeue. Nanti meurumpok ngon jih kalau laén lom. Inoe nyang hancô nyoe. Tamutang bak keudè nyoe, watèe na péng mubloe bak keudè jih, meumangat asoe gob. Maka meujahanam dah buet nyoe. Nyang peugah lé leubeh mutang, leubeh mutang. Eh, orang yang menghutangkan uang kepada kalian itu bukan mereka kaya. Bukan mereka yang ka leubeh. Kon awaknyan hana peureulèe péng, tapi mungkin karena sayang mereka kepada kalian. Bèk tunda utang bak syedara tanyoe, meunyoe ka na péng jok. Singoh talakèe jok lom. Nyan, nyan, jadi geupeupèk kenapa lé péng? Kon hana peureulèe péng, peureulèe, mana hana jaga di malam. Uang-uang mana yang udah kerja? Ibantu tanyoe nyan karena jisayang keu tanyoe, makajih meunyoe kana, jok pulang. Nyoe lé taputang, kan tatunggée, kan tameulom, mak uji. Biasa mah parang potong bèk-bèk angsa itu. Ka tawoe mah tanyoe. Meunyoe model lagée nyoe bèk ureueng laén, adék tanyoe han jok lé tanyoe utang. Bèk tapeusalah syedara, bukan syedara kita tak mau membantu kita. Kita sendiri yang bu lagée ilée. Ada kan apa? Lagée nyan jih. Lagée nyan syedara, peugah ata barang ujong. Aduh, peugah. Mam nyang kalau peugah, laju peugah. Iya, awak laén bèk peugah. Panas aduh, ucit lagée nyan. Lok tak peugah tu bak awak. Jih lakée meuta syedara dan 5 juta. Jok peugah ju, "Bang, kasih uang saya 5 juta, Bang. Insya Allah sebulan saya akan sudah kasih balik." Jok kan 5 juta dari syedara tu. Sibuleuen kana jok ju. Nyoe péng bang, péng bang nyang lôn pakék uroe nyan, berarti ka 28 uroe bang lôn etong. Berarti nyoe ka lheueh pulang bang. Makasih that ka bantu lôn bang. Nyoe teukeudi na meukarat lakée bantu lôn bak bang. Bang nyoe bang, bang lakée bantu lôn cah hana mungken cit lôn tapi jak bak bang lagée nyan. Ya. Ureueng na péng lam sibuleuen kiban tunggu. Jak ju watée trok watée sibuleuen jak ju bak bang laju. Bang, bang tulông jok watée lôn 3 minggu teuk bang. Hana péng bang. Bang jok watée lôn 3 minggu teuk, insya Allah lôn jak intat. Ka jeuet. Woe tanyoe, trok 3 minggu hana cit péng kiban. Balek lom. Bang, dua uroe teuk bang jok watée bang. Cit memang hana bang. Dua uroe hana péng cit kiban tunggu. Peubloe honda, bayu dah. Pakon ngon awak péng ada jeuet lagée nyoe? Rumoh-rumoh glah guna, pakon ngon syedara nyang sayang keu nyang hana icok laba nyang hana tem lagée nyoe? Peubloe honda jeuet, bang, nyoe péng bang, nyang boleh bang. Peubloe honda, na 20 uroe nyan, jak balek lom. Bang, péng nyang lôn bayeue nyan mantong, bang. Pakon? Péng nyoe honda lôn peubloe bang, meukarat that lôn hana honda lôn bang, bang jok ilée siat kadang buleuen ukeue teubiet gaji lôn pulang balek. Mangat, ijok dah buleuen ukeue lagée nyan. Hana péng bloe dah, peubloe dah. Ngon syedara lagée nyan cit. Tadi meunyoe ureueng bank ka mutang dipalang rumoh tanyoe, dipalang, dipalang nyoe padahai awak laba cit kana. Kon lagée nyan lé, kon lagée nyan. Tapi ngon syedara tanyoe, lagée nyan lé kakak. Kon hai bantu syedara tanyoe. Nyang keulhèe, nyang keulhèe. Nyang pertama, nyang keudua, meunyoe kana péng, meunyoe na utang bayeue ju. Nyang keulhèe, meunyoe na aneuk gadih di rumoh ka trok masa peukawen, na ureueng teuka, bèk preh haya anu. Bèk preh tamat kuliah, bèk tamat kuliah. Hana payah tamat SMA umur 18, 19 thôn, bak KUA ka jeuet meukawen, ha, na ureueng teuka. Oke. Hana payah preh tamat kuliah. Tanyoe si Azra nyan. Kawin, mangat glah tanyoe. Pakon meunan teungku peugah teungku geuh. Kalau seandai jih sidroe aneuk inong gohlom tapeukawen, hana teujaga dia bermaksiat di luar sana, maka dosa yang dilakukan oleh seorang anak perempuan, kedua orang tuanya akan ikut menanggungnya. Tanyoe teungoh-teungoh di rumoh, ipeubuet maksiat aneuk nyoe di luwa, desya trok bak tanyoe sidroe ureueng cit. Ditransfer oleh Allah Taala melalui malaikat Allah. Itu nyoe cit ka hék tapeurayeuk. Takandong di 9 buleuen 10 uroe, tapeurayeuk, tatungtung tumpah-tumpah seumeurah tanyoe. Kuliah jih, kemudian sikula jih, macam tu gajah budak, ancô tapak gaki, ancô tapak jaroe tanyoe, tatôb malée tamutang-utang maka bak tapeuseulah jih. Tapi desya nyang jipeubuet tanyoe nyang tanggong. Leubeh gét tapeuleueh ju, cara peuleueh, peukawen. Na ureueng teuka? Na ureueng teuka, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halal. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé seukian tunai. Saksi sah. Doa dia. Lagèe nyan ipeugah saksi sah, kewajiban seorang orang tua terhadap anaknya ketika itu terpundak kepada suaminya, glah tanyoe di hadapan Allah. Tapi itu pun lakoe, ya sama-sama ni. Wahai tanggung jawab, saya kawin. Tapi nyan jih. Maka kamoe agam nyang tanggung jawab, nyan peubuet maksiat inong, walaupun itinggai seumayang umpamai, itinggai seumayang inong. Desya tinggai seumayang, inong nyang tanggong. Desya peudiri tinggai seumayang, lakoe nyang tanggong. Nyan hana mak inong, wayah. Ayah mangat dia. Kawin nyoe. Kenapa kakak lé? Hana peue ban preh. Nyoe macam donya, lagèe banjir nyoe. Ilôn Teungku na aneuk, ilôn Teungku kon ka umu 25 ka Teungku, tapi gohlom na ureueng teuka nyang kiban Teungku. Jaweueb! Apa hebat lôn teuma? Na meuhai dari lamé? Putron nyoe lamé. Nyang meuhai dah. Nyoe kok itu. Inoe padum di lamé, kok padum lanyam biasa ni? Maulak mak, maulak. Maté rasa aneuk muda nyoe. Jinoe meunyoe 10 manyam 70 juta, man meunyoe teukeudi umpama jih 15 manyam 105 juta. Nyang keu jilamé gohlom keu peunuwoe, gohlom keu khanuri, 105 juta ngon untuk pusok bak aneuk awak nyoe mantong, 105 juta. Man meunyoe nyoe keuadaan jinoe keureuja nyang lagèe nyoe, aneuk muda tanyoe sithon ék iteumé 105 juta. Sithon. Meubulèe teumé di wajah hai teumé. Meugambe keu ureueng. Bèk di putron di u. Oh, mané tanyoe Teungku hana yum sang aneuk tanyoe Teungku. Jilamé nyoe kon yum aneuk tanyoe. Tak ada seorang pun di dunia ini yang mampu menghargakan anak yang kita kandung, kita lahirkan itu. Iji jilamé nyoe kata abang kon, jilamé nyoe bang, ibu, nyan adalah syarat sah nikah. Sampai dalam agama meunyoe hana sapeue na peue Teungku, jok, jeuet jok walau khatiman hadidan sekalipun cincin daripada besi nyang na harga. Jeuet. Tapi hana peue teumirah-teumirah dah. Malèe tanyoe Teungku, malèe tanyoe Teungku, murah dak jilamé sang-sang hana jih dak aneuk tanyoe Teungku. Peue malèe? Geutanyoe bak buet nyang gèt malèe. Wanita yang paling baik kata Nabi ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Meunyoe bak 10 jih limong, ha nyoe. Meunyoe bak limong jih simanyam. Lapang laju ho. Ureueng inong nyang paleng gèt atau ureueng inong nyang paleng sedikit maharnya. Ureueng agam, ureueng agam nyang paleng gèt, ureueng agam nyang paleng le jok jilamé. Balek. Jilamé di gampông 15 bang, meunyoe bak bang teuk jeuet limong. Pati jilamé di limong. 20 bang ék. Ada. Mantap kali ya. Tapi, ada jilamé di limong, dua setengah jeuet ancu ada. Nyang ada. Nyan ni. Malèe dia tu. Kok malèe? Nabi Muhammad anak satu-satunya Fatimah ketika nikah dengan Sayyidina Ali, apa maharnya? Apakah emas? Tidak. Dinar? Bukan. Bukan emas dan perak, tapi cuma sebatas baju perang Sayyidina Ali yang diberikan kepada Fatimah. Namanya, ha? Keluarga yang paling mulia dalam bumoe nyoe, tapi hana malèe. Hana peue tapeumalèe, kakak. Ilôn beurani lôn peugah lagèe nyoe, keumudian untuk kupeuingat droe keudroe lôn. Dan inong lôn juga demikian. Lôn hana kuwasiet bak inong lôn. Ilôn dua lôn aneuk lôn, ibu. Dua, ban dua inong aneuk lôn. Keuneuk kupeugah bak inong, teukeudi paneuk-paneuk umu lôn singoh, teukeudi panyang umu kah, umu aneuk, na raseuki kadang singoh na ureueng teuka keu aneuk, ingat beugèt wasiet lôn. Bèk sampai jilamé manyam. Meunyoe gob 10 jilamé, aneuk nyoe limong. Meunyoe gob tujoh, aneuk nyoe lhèe. Bèk meuhai-meuhai lagèe nyan. Jangan kita beratkan calon anak kita, yaitu menantu kita sendiri. Sebab jih tapeukureueng jilamé nyan teubeutôi nyoe adalah perjuangan tanyoe cit sidroe ureueng tuha untuk tapeukureueng maksiet inoe di Aceh. Igob kok han tem meukawen, kamoe nyang muda kok han tem kamoe meukawen, hana sép péng. Meunyoe kamoe peukureueng jilamé, hana lé kamoe meucewek, kamoe meukawen yue. Tapi meunyoe ka lheueh lé dak jilamé, kamoe mita akai, kamoe peudrop. Nyoe adik-adik nyang gadih-gadih beuingat, pakat meurumpok bèk tem barang dah, kamoe agam na cara laén. Supaya pui jilamé. Meunyoe ka ipeudrop hana lé. Hana lé musim manyam dong, hana asa kanai dong. Ha, mutang, oi, mutang keumayi. Teungoh bayeue tuku, teungoh bayeue. Jinoe tuku peukawen, teudrop mutang lé tuku 10 manyam, 10 manyam tuku leubeh putang. Muduk nyang kana utang lé bayeue nyan dong. Na buet laén ni. Jadi makanya hana peue peumeuhai-meuhai that jilamé. Nyoe mulai ukeue teungoh pukul-pukul dia. Kau keupeto-peto awak nyoe karena aneuk awak nyoe kau. Kon lagèe nyan maksud jih, untuk tapeutrön agama nyoe. Peue kureueng jih, kadang keuh hana sayang lé keu aneuk muda nyoe, gampông kadang meupayeuk-payeuk gohlom meukawen. Tak leueh teuh. 15 manyam nyang meukarat di nona nyang pasang miet, mau rubée, mau rubée pasang miet. Oh, kalian tak tahu kalian. Ikamoe aneuk muda nyoe cuman gaya dong. Oh, meutabeng. Péng bak mak kamoe lakèe, mau rubée, mau rubée, mau rubée, mau rubée. Pasang miet mau rubée, meunyoe pasang sublek dua bak nyan habéh dah kamoe. Meunyoe tapeutrön 15 manyam, meunyoe model Islam mari. Coba, beutôi, beutôi. Beutôi. Sah-sah dong, bèk blah-blah laba ramé nyoe malée. Nanti adu wali-wali dan tadi jelamé 20, 20, tetap 20. Gaji dia. Tak terima dulu. Tinggai telepon bak linto, ka peugah bak linto, ka peugah bak calon kah, peugah bak linto. Meukah lima manyam tong, hana peugah rata. Ka kalon peulaku, ka hana peugah linto, tamu lebih dia, ka tupat loh. Kalau dia muda dengan bakong pun bak, ada minum. Apa dah karak tak 20 manyam. Jadi makna lagèe nyoe, kukureueng di jalan nyoe, supaya selamat. Adik-adik nyang muda-muda nyang cit keureuja awak nyoe. Bèk lalée, nyang kuliah-kuliah juga. Nyang keureuja-keureuja juga bèk lalée awak nyoe. Bèk lalée ngon slot. Jinoe mantong na slot hana lé ka? Na, na. La ilaha illallah mantong cit. Ka jipiyôh hana peukarat lé, han bahagia awak nyoe ngon slot, han kaya awak nyoe, han kaya. Cue jok kalon. Di kiban cit usaha peusapat kan nyoe piyôh. Nyoe ka na 10 manyam teuh, tinggai tamah limong teuk, ka mangat lagèe meukawen mamak nyoe. Lagèe nyan, peusapat nyoe piyôh-piyôh, peusapat piyôh-piyôh. Keureuja, bapak keureuja teungku mita. Bapak mita teungku, bapak kutupat deh nyoe gampông nyoe. Mita apa nyang jeuet? Ka lheueh kujak mita teungku hana meuteumé, teungku, oh, hana meuteumé, jak u Sabang, laén Sabang deh. Ya, kadang raseuki nyoe hana meuteumé, Tuhan, hana mandum ureueng lajôn, ureueng jumpé, inoe raseuki dijumpé. Kadang boleh jadi, deh, di Aceh Selatan. Boleh jadi di Meulaboh. Boleh jadi, deh, di Sinabang, boleh jadi di Sabang, boleh jadi di Malaysia. Geutanyoe kon tamita raseuki deh, tamita teumpat geupeuduek raseuki deungon lé Allah. Raseuki cit ka na, hana payah mita deh. Tinggai tamita pat geupeuduek raseuki. Óh lheueh nyan tinggai meunyoe ka meurumpok, tinggai pike cara cok. Cara cok nyoe keu skill. Meunyoe tanyoe Malaysia umpama jih, nan raseuki tanyoe. Tinggai pike cara cok. Meunyoe göt carông beko, bagah meuteumé. Meunyoe carông lori, biôk-biôk meuteumé. Meunyoe carông keureuja bangunan, meunurot nyan meuteumé. Meunyoe hana carông sapeue, bungkôh bu, woe malée. Cit hana meuteumé sapeue. Peue lagèe nyan jih? Iji tinggai cara cok dah. Cara cok nyoe skill. Makanya ibu-ibu ini jangan bandingkan rezeki suami kalian dengan suami orang lain, tak sama. Sebab skill, cara cok rezekinya hana sama. Iko iji kot lakoe gob, lakoe gob ka awai kuliah jameun. Tinggai teken-teken dong. 20 juta, 20 juta, 40 juta, 50 juta. Lakoe tanyoe, lakoe tanyoe. Mupungéng-pungéng kepada gaki watèe ulèe uyuek, gaki watèe ulèe uyuek. Pamplor bèe. Pamplor bèe siuroe. Pakon lakoe gob lé teuma raseuki ka hai awai. Pakon raseuki tanyoe, lakoe tanyoe miet teuma raseuki, ladang layang dari awai. Ini nyan dong ji. Hana skill. Kalian ada kerja, ada kerja. Kerja kalian, kerja kalian. Peue nyang kerja tu, peue nyang jeuet. Asai hana, peue laju. Hak tu. Hana peue gai. Ka lheueh kumita teungku tapi hana meuteumé teungku, ka lheueh kumita tapi hana meuteumé teungku. Keureuja lom, keureuja lom. Ka lheueh kumita lom. Lheueh kujak u Malaysia teungku, teungku jih teungku hana meuteumé keureuja, ibu teungku ibu ni kirim lom teungku. Jak lom. Nyan. Jih kadang hana lheueh keunoe lheueh ukeue, hana lheueh ukeue lheueh ukeue lom, hana lheueh ukeue lheueh ukeue lom, hana lheueh ukeue lheueh ukeue lom. Kujak ilèe. Jih keu nyan jih, beurangkat ilèe. Ka lam peunjara teungku meusiat na ibu modal. Lam peunjara keu mangat jih biôk, bu, bri. Itu sudah dakwah lam peunjara teungku, dakwah awak teungku ikot. Bak lahé tong hana mangat, bak batén mangat awak nyoe juga. Beulanja keu inong hana wajéb. Bu hana payah pikée. Ija dia. Padahai nyan ija limbot ijo. Meunyoe i gampông, pat tateumé pajoh bu tiep uroe lhèe goe. Inan lhèe goe ijo. Padum bu meunurot nyan. Meunyoe buat dapé, lhèe laju. Lhèe nyan. Dia kai adik-adik, buang kat dia keureuja. Mita keureuja. Maka lagu mita, hana lagu mita dah. Anak mita dah. Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti mendapat. Nyoe cerita tingkat kon peugah. Dilèe kon dah kira ya. Wow, mampu. 15 thôn di dayah. 15 thôn di dayah, woe u gampông. Trok u gampông, ipike gampông lagèe bak dayah. Nyang jipeucok sekolah di gampông. Jadi ka kheueh, kai umu ka na 30. Sibuleuen di gampông hana keureuja. Jak lakèe keureuja bak ureueng, keureuja bangunan, hana ijok teungku. Jadi ngon teungku keureuja, teungku kon peulati nyoe keureuja kuto hana layak, kuto-kuto jaroe nyoe teungku, teungku keumuliaan Allah Taala, rezeki teungku ka geujamin Allah Taala, beda ngon kamoe ata teungku ka jamin, awaknyan hana jamin, lagèe nyan. Lakèe keureuja keudeh hana, keureuja keunoe hana. Di hai ikeu di buka 2 buleuen dari gampông rukok bak mak lakèe hai ikeu di ureueng meuninggai di hana. Meunyoe na ureueng meuninggai, kon lapang jiôh lagèe nyan. Cuma kadang-kadang Tuhan nyang jok raseuki geutanyoe kan, kadang-kadang bak maté ureueng ilèe baru na raseuki geutanyoe. Kan rumoh nyoe, inoe keu lagak skenario jalan udép geujok Allah Taala nyan lagèe nyan. Igoe musibah nyoe raseuki. Nah, ya, igoe teumaleuek janda raseuki. Mana lagèe nyan? Heeh. Cit lagèe nyan lagèe. Untuk meukanan meuninggai ureueng, untuk meukanan Samadiyah. Tik ada 20, ya. Oh, semalam bukan Ahad, bukan Ahad, ya, bukan Ahad. Nah, gitu ya. Alhamdulillah. Inoe na di Samadiyah. Na bisa doa nyoe, meninggai. Hanya tu. Kon makna jih teungku nyoe geugunoe doa maté ureueng. Cit memang inan geujok raseuki lé Allah Taala. Lagèe nyan. Jadi, kai juga kan, inoe ibu-ibu tadi, ibu jok biasa, ibu teungku Samadiyah. 20. 15 ribèe. 5 ribèe. 50. 100. Lé. Mangat teungku nyoe. Doa tu ramé ya. Selamat udép nyoe. Dah? Di teungku nyang bunoe ureueng meuninggai di hana kan 2 buleuen di gampông. Payu-payu até-até teuingat, ya Allah ya Tuhan. Nyoe kadang raseuki hana, ya Allah, kadang belum meukawen. Sebab jih biasa lagèe nyoe. Na kadang-kadang ureueng nyoe kon watèe muda hana raseuki, watèe lheueh meukawen na raseuki, kon lagèe nyan kan? Na kan? Ha, watèe muda hana péng, watèe ka lheueh meukawen kaya ijo. Atau lheueh muda hana péng, watèe ka meukawen hana péng, watèe ka na aneuk, baru na péng. Kon biasa lagèe nyan? Ada. Makanya tanyoe nyang hana-hana nyoe ka tabaneuk ilèe. Muda hana péng, meukawen tan péng, tan raseuki, meuaneuk jih. Hana jipék, tak karat lom. Kadua boh hana cuku, kadang nyang keulhèe. Nyang keulhèe gohlom jituku, ayah nyang keupeuet ju. Nyang keupeuet gohlom meuri tuku, bamai gohlom meuri tuku. Ah, tuku balai nyang keulimong ju. Ah, tanyoe lagèe nyoe, bang, lé pakon nyoe kadang-kadang perhati tanyoe ureueng hana nyang kocok ramé, ya, lé pakon. Ujoe meukalon ureueng hana. Tanyoe ureueng hana, oh, kalau ureueng hana, kadang-kadang ureueng gasien, ureueng hana. Ureueng raseuki itu, aneuk meutamah-tamah laju. Tidak kalau ureueng kaya-kaya, nyoe kalau ureueng kaya-kaya, dua boh, saboh, kali. Dua boh, saboh, dua boh, saboh. Itanyoe tujoh. Meuriti lagèe jinoe bak pageue jih. Pakon nyoe ramé lah, ha? Gohlom gèt kreueh ôn lingoe ka lahé dah. Si A A. Hana buet laén lah. Maksud hana kati muti, maksud hana jak keudeh, jak keunoe. Memang laén cit udép nyoe, mangat cit udép nyoe. Ibu-ibu hana peue ragu ibu, meuaneuk ibu. Hana peue teuk. Pak-bapak, pikir-pikir dulu. Kata-kata hayang tau. Meunyoe hana péng, hana peukara dai. Kadang-kadang meuta-meuta bu manuk, meuta pahala mah. Nah, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, aneuk muda nyoe boleh peugah bak mak, "Mak, ka 2 buleuen lôn inoe mak, tapi tan keureuja hana mak, mak peukawén lé mak." "Lé mak meukawen?" Mak meukawen nyoe, Mak, kadang lôn meukawen deungon rezeki lôn. Nyang peurtama nyan, Mak, nyang keudua, Mak, jaga lôn, Mak, lanjut Mak jaga lôn, lanjut keu ipô kupiah lôn, lagèe that kalau dijeumpit nyoe, Mak. Lagak that awak inong, nyoe silap gigi, ya pun lôn ateueh Mak ho lôn. Lakèe bak mak nyang gawe. Tanyoe dek, tanyoe dek lagèe nyan cit, nyoe lakèe meukawen bèk bak ayah, bak mak lakèe. Nyoe bak ayah maté rasa. Bak mak lakèe meukawen. Sebab meunyoe mak ngon peurasaan, dijaweueb nyoe ngon peurasaan. Nyoe bak ayah, wakai. Akai ayah nyoe pakon ni panyang, 20 thôn ukeue sigoe pike nyan. Yah, lôn meukawen yah, manyak mantong. Keureuja lagèe baru meukawen. Pike mangat meukawen, hana aneuk gob, deuek aneuk gob. Nyoe jawaban keu maté rasa deh. Nyoe bak mak nyoe han, mak, meukawen mak. Uma nyoe ubit dak ka mantong ka meukawen pun ubit mak, aneuk mak cit jih di buyueb lôn umu ka 20 aneuk ilahi mak. Mak meukawen lôn mak, mak seulamat lôn, mak seulamat lôn. Mana péng kah? Itu lah mak. Teuteungoh kan nyan. Mak teuteungoh tu, mak lakèe tulông bak ayah. Mak lakèe tulông. Oh, cit, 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 mak jeuet peugah bak ayah kah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah bak ayah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Cit lagèe nyan jih. Adak beuraya miseue yah tanyoe. Layé miseue mak tanyoe. Kenapa, kenapa? Nyoe inong lé muaya. Ras terkuat di dunia. Meunyoe ngon gob laén, peue jeuet tapeugah, nyoe inong, hanco. Nyoe aneuk buah, nyoe ka peuduku, nyoe ka peuduku, nyoe ka peuduku, nyoe ka peuduku, nyoe hana utak agak ni. Nyoe inong, kan ni, ni, ni. Nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe, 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 nyoe. Kita lagèe nyoe tanya berarti, kita nanti tanya. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe lagèe nyoe tanya. Dah. Macam gaya mak, mak. Untuk malam ada tengok-tengok mak wayah tu, baru sudah mak ni bayar ni. Mati lampu. Iya, kan? Mak nyoe keu timu, yah nyoe keu barat. Kan, hai. Dengan gelang teupot hai marit, awak nyan dah bahasa isyarat, hai, nyang tanyoe hana muphom dia tu. Ya, hai. Mak nyoe sikai keu lati, nyoe si bikin-bikin, ya. Aneuk nyoe lakèe meukawen nyang ubit na. Pak, tadi juga tidak meukawen, ka rayeuk di rumah. Nyang lelaki jih ka habéh meukawen mandum, nyang lelaki jih habéh meukawen mandum, meukawen ju jih hana peureupreh lé lom. Kawen ju, na péng ju, kawen ju. Yah, nyoe ka cukup na teupeu na. Nyang ka meukawen ubit-ubit. Bodoh mak nyoe, jadi mujah. Tanyoe nyan lagèe ka meukawen ulôn. Yah nyoe blek-blek mata. Meunyoe ka ibu doh mak lampir habéh yah nyoe. Kawen ju, lé dak pun. Yah nyoe paléng itu pun lagi pun. Mana péng? Teuteungoh pada lagi. Mak dia nak ubit dia semua. Teuteungoh pada lagi. Oh, teuteungoh tu Pak Icok. Mak yah hai bunyi. Hai dong Pak Icok péng. Oke, ya, Pak Icok. Nyang leumo nyang puak boh nyang biju-biju ai tak lé geulanteue geupeugah. Ulo ni. Maté leumo, leumo hana teumé baju, hana teumé bangkoi. Bunoe nyan koi ni. Peue paléng teuôt lé yah ni. Nyoe kamoe bak kakak bujur. Ih, kamoe keubeutôi kon yo keu inong, tapi baper aja, bawa perasaan. Ya. Selamat ya. Jadi kan, anaknya lagi ngaji, oh, kawin rumah. Ngaji, kawin. Kalau ayah, ya, kita mau ayah ni, yo ke mak haji. Anaknya lagi kawin. Mungkin ayah lagi mau kawin, bak bèk, nyang tanoh di likot ada budak juga ni. Meugeupeu cit jih sidroe, dua ureueng nyan ka maté. Maka di kayu likot na, ureueng nyang lakèe 70, nyang tapeugah lagu 50 juta, 50 juta meukaté meukawen. Macam apa? Macam nyang murah di lamé biuk. Jeuet lah, lah kaki bakah gitu ya. Tadi kawin. Teungoh nyan tanyong lé mak tadi. Sabab ban iwoe, wah, mungkin ka na calon. Ban iwoe. Keu teungku lom, padahai ka calon. Ada nyang lain nyoe. Mak teungku nyoe hana tutôp mata air. Jadi ka aku. Peugah lé yah lah ka jeuet nyoe. Nah, tanyoe bak kah, mak tanyoe bak kah jinoe, peue kana calon bak kah, peue mak mita calon. Nah, ikheun. Peugah lé aneuk, "Ih, kana calon bak lôn, mak?" "Mak, kana." Ya, bagah dak lom? Ya, nah, berarti. So, aneuk bapak pulan, mak. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Lhèe boh tingkat rumoh. Moto 10 boh nyan. Nyoe agam nyoe bunoe rumoh bakun. Ipeugah aneuk bapak nyan ilat lambung mak. Nyoe bèk ngon nyan laju. Nyang laén lagi bèk mak lôn ngon nyan mak. Dak tanyoe, dak ibu, kon tanyoe ureueng hana, yue kalon lé aneuk tanyoe sidroe inong aneuk ureueng nyang paleng kaya daripada Aceh. Beutôi ya? Ha. Tanyoe cit mak nyan takée droe, aneuk mantong hana akai. Nyoe ureueng kaya nyoe hantom ureueng nyoe ngon tacut, hantom ureueng nyoe, hantom ureueng nyoe ngon taék meutuwa, nyan ka ureueng laén dong, aneuk adik, aneuk syedara mak na, ilok suju jih, ilok suju jih. Ilok hana. Ijantoe na cit sidroe, jibuet teurimong jih nyoe, lôn han mak lôn pokok ingon nyan. Nyoe ureueng kaya. Mak, awak nyang kaya di donya, mak, di akhirat sama jih, mak. Lam kubu, di lam kubu sama ngon tanyoe cit. Hana jak tamong ban moto meuninggai lam kubu. Woi, jak kapan lé pun cit tamong lam kubu, mak, sama ngon tanyoe. Bantai teunoh-teunoh cak cit. Mak, ujoe jak kalon, kadang teurimong ulôn, mak, meunyoe hana takeuh lagèe nyan. Teuka laén. Ureueng kaya nyoe hana peuet pike keu kaya, mak, jak jih mak jak kalon, mak, jak kalon. Nyoe, oh, mak, mita mak peuet peugawée lôn. Ibu bakat ayah nyoe. Teungoh tajak kalon aneuk bapak nyan. Nyoe bapak teuh. Nyoe bapak bulan nyan. Meutak-tak gaki yah nyoe. Nyoe laén. Nyoe ureueng bukan nyang laén, hari. Nyoe tak teuderai gitu lah. Ya, teuderai. Jadi, Bu, tak kalon, jak rumoh. Pintoe pageue tau, apa diboh tak teume Nabi. Lheuh padit ploh bak ma beutôi habéh keu pageue, pintoe pageue. Manyang pintoe pageue, Nabi linju lagi, hana pun lagi lagi tu, kuih buku yang lain. Di kaki. Tapang lagi tu. Nyoe oleh-oleh, tanya jak rumoh kok, nyoe oleh-oleh. Mai keu nyan ureueng hana, ureueng nyan tak kira lagi lah, uti bom-bom tak bom gitu. Nyan nyang na. Nyan hana pun ada. Assalamualaikum, gitu. Tanyoe ureueng hana, awak tanyoe lé kamoe. Assalamualaikum. Salam. Nyoe ureueng na péng kan cit meuri tadi meuri. Tanyoe ureueng hana tadi. Meuri dah. Awai. Salam. Kat pintu. Oh, makcik, piôh makcik. Gét bu. Cit piôh jeuet. Nyoe ureueng hana lagèe nyan. Jok ju nyang meukakat di loki bubu. Meukeupui makcik meme lagèe nyoe makcik hana pucok ju nyoe nyang na bak kamoe. Untuk tengok video mutang. Lagèe nyan tamong u dalam, adeuk beurani. Deuh tanyoe gaya. Lagèe kaca. Itanyoe rumoh lé lam kaca hana deuh lé. Pada kaca bak mo na. Jingkrek, guna jingkrek, guna hana gak deuh lé. Kadang-kadang tarah lé di rumoh, tamu lé di takoh, mita kayak gini, waktu lalu, waktu lalu. Hana deuh. I rumoh gob lam alu di tanyoe. I rumoh tanyoe lam kaca gadoh nyoe. Keu lé mak bayi keu ai deuh tanyoe lam alu. Keu bak ayah gét-gét meuteureu gitu. Alhamdulillah. Duek masih gét. Bak duek nyoe beda. Bak duek, duek cit beda tanyoe ureueng hana ngon ureueng dara. Contoh, nyoe contoh. Contoh. Nyoe hana buboh contoh, hana buboh melu. Nyoe contoh jamaah nyoe. Allah, ai mangat. Ayo. Ha. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng gasien, ureueng kaya. Sama perkataan awak nyan. Meunyoe tanyoe ureueng hana. Jaroe lam ka siblah. Kalau awak nyoe lagèe nyan. Bèk tameusadeue, tameumat, nanti jadi kok butuh ada tu. Teuteupeue. Peue lé Allah na. Meunyoe ureueng kaya pih rukok, ya. Ya. Meunyoe tanyoe ureueng hana pih rukok cit dikeue nyan. Kalau lagèe nyan sama rukok lagèe nyan. Ya. Nyan pih akat lagèe nyan rukok. Nyan apui-apui rukok. Cit lagèe nyan tanyoe kaki-kaki. Kalau awak nyoe lagèe nyan cit sama. Aduh. Inoe mak agama, inoe ayah agama, inoe ayah inoe, inoe mak inoe. Bu Ui, Bu Ui. Awaknyan pasti, pasti jadi, ya. Bu dah dia. Jadi. Jadi kan? Jadi, peugah jih nyan. Makcik hantom, makcik jak inoe rumoh lôn, peue tujuan makcik? Oh, nyoe bu, tujuan nyang pertama jak silaturahmi, nyang keudua lôn na aneuk barô hidayah, ka 15 thôn hidayah, tujuan lôn kon jikeuneuk meukawen, jipeugah jigalak kalon ibu, lôn jak kalon aneuk ibu jinoe, peue aneuk ibu ka na ureueng phôn, ka na ureueng lamar. Untuk ku ibu hati-hati. Makcik, alhamdulillah makcik, aneuk lôn gohlom na ureueng lamar makcik. Ureueng laén nyang jak kalon aneuk lôn. Coba keu ipike kadang kamoe lagèe titip ibu hareuta lé Allah Taala. Pike kadang kamoe piléh-piléh meulintèe, padahai hana kamoe piléh meulintèe. Di kamoe ka lôn pakat ngon yah ngon aneuk lagèe nyan cit, di kamoe meulintèe, kamoe lôn na lé peukara dong bak jih ka jeuet. Nyang peurtama, trok watèe seumayang item seumayang. Nyang keudua, trok watèe peuet item peumita. Nyang keulhèe item peurunoe aneuk kamoe kareuna jih mieng that ileumèe agama. Pakon ka pakai manik nyoe? Icukéh ju yah, ya, tiki aneuk tanyoe. Yah, ya, ya. Untung awai tadi tindak di motor, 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 dalam kuah ini, dalam. Oke. Alhamdulillah, lagèe nyan, Bu. Nyoe ka lagèe nyan ibu peugah lagèe nyoe, Bu. Meunyoe keudatangan kamoe kiban ibu ka ibu teurimong. Ka, ka lôn teurimong, Makcik. Alhamdulillah, pang ka dada lôn pun lom 15 thôn bak dayah, Bu. Ilôn cit hana keuluwarga nyoe teungku dak jeuet ulôn teurimong bu teungku, Bu. Nyoe lagèe nyoe, Makcik, nyoe lagèe nyoe, Bu. Nyoe kamoe lagèe nyoe kamoe woe idéh. Kemudian kamoe pakat-pakat nyoe, jilami aneuk ibu padit, jimangat kamoe keu kamoe pakat-pakat idéh. Kamoe ureueng hana cit, ya kan? Hana le, Makcik, jilami aneuk lôn, kamoe pakat-pakat, ngon nyang gob, kamoe teuntèe lagèe nyoe, Makcik. Jilami aneuk kamoe seureugam mutiara, Makcik. Bani deungoe seureugam mutiara dua goe dak lambông mak. Iya, Haji, cukai nyoe mak, ya Allah, ya Allah. Deh, deh, keu dia laku, deh, inoe. Alhamdulillah, Makcik, tadi nyang ka kamoe kalon, ka kamoe teupeue, berarti seureugam mutiara, Makcik. Man keuh seureugam mutiara, Bu, Makcik. Mako hana le? Hana, Bu, hana le. Lam até gob meusineuk, hana kalon. Aku, wow, jih, wow. Mak, sarang iwoe pèk-pèk tu'um. Aneuk ureueng hajat hana mudah, aneuk ureueng makin tajok buet makin hana akai. Peugah bèk nyan, nyan cit ka ratang ilong nyan saboh. Ka peugah ureueng kaya, ka peugah jih, ka peugah bèk, peugah nyoe, peugah jih maté. Aneuk peumalèe-malèe ureueng cit, aneuk gob hana trok tingkat jih hilap nyoe ka tajok bak buet lagèe nyoe cit pungo lom, hana mudah aneuk. Ya, hai dungo, tadi tu aneuk gob. Makajih nyoe abang-abang, meunyoe teukeudi inong meunyoe teungoh beungèh keu aneuk, hai tanyoe lakoe bisa titik aman. Hana peue-peue uroe-uroe keunan. Kalau lagèe jiôh nyoe ka ipeukeue di tanyoe, peue mandum di tanyoe. Bubuh di tanyoe jih. Di kalau-kalau nyoe lagèe jiôh, meunyoe teungoh hidup aneuk tanyoe, kalau nyoe. Kecuali meunyoe ka ipoh, meunyoe ka ipoh aneuk tanyoe, cok inong, awak tingkat dulu. Kompor dia tanyoe jih. Dah. Peukeuh nyoe tau. Nyoe, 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 muda, nyoe muda, nyoe muda, nyoe muda. Aneuk ka ipreh rumoh, preh jawaban dari mak, woe. Lagèe nyan buka pintoe lé mak, situ itu nak lé mak nyang awai peugah lé aneuk nyan. Assalamualaikum, itu lé mak. Waalaikumsalam. Kiban mak, iterima lé mak. Mak. Tapeugah bèk nyang ka karat, tapeugah bèk nyang ka karat. Pakon mak hana terima, kuah hana terima, jilamé meuhai, betul tak? Ngon padit jilamé mak, seureugam mutiara. Ngon padit seureugam mutiara nyan mak, tapeubloe ulèe kah, ngon ulèe ayah kah, nanti kan. Lahé pion mak. Aku peugah bak kah bèk ngon nyan, ka meukai laén, nyang ureueng kaya hana ék tanyoe, nyang gohlom ka meukawen lom, duek gohlom ka meukawen lagèe nyan, duek meukawen peue lom. Ma, bèk ngon nyan, Ma. Allah Maha Kaya. Kheun lé mak, beutôi nyoe Allah Maha Kaya, tapi kah gasien. Mak, bèk ngon nyan, Mak, mari, Mak. Beuyakin tanyoe keu Allah, Mak. Nyang ka ilak, Mak. Nyoe. Bèk na peugah marit masalah yakin ngon mak meutuah. Imak dah hana trép meusiat na mak duek cit di dayah. Meunyoe masalah yakin ngon hana yakin nyan dua, yakin that mak keu Tuhan. Karena yakin mak keu Tuhan keu lahé. Takalon model yah kah yakin ka lahé. Yah lingo. Meunyoe model nyoe yah kah nyoe hana yakin mak keu Tuhan, lahé kah nyoe model. Oke, Mak. Lôn lakèe meu'ah mak ka lôn keumalée, Mak. Inoe lagèe nyoe, Mak. Mak peuamphon desya lôn, yah peuamphon desya lôn. Dak jeuet, bèk mak peudesya lôn. Gèt meutuah. Ka peuamphon desya ka. Ka rak ni. Ka imo, Mak. Mak peuamphon desya, Mak. Hana ék mubahgia kah, kah, kah sidroe. Kalau kamoe usaha, ayah kah dari jameun di leupok, lagèe nyoe raseuki lagèe nyoe tu. Peugah mutiara hana pat tacok dari nek, dari hantom kah. Nyang peukawén kah, nyang peugah kah, leupok, sudah bubloe 50 juta, nyang keu nyan hareuta nyang na tapak rumoh, ka bubloe nyoe kamoe. Meu'ah desya mak cit. Mak hana salah, Mak. Cit lagèe nyoe keuadaan tanyoe geujok lé Allah Taala. Lôn yakin dah, Mak. Nyang terbaik untuk tanyoe, Mak. Cuma lôn tanyong bak mak, mutiara pat ibu. Ipike lé mak ka sadar. Mutiara pat ibu, Mak. Teungoh imo mak itu, iya, Mak. Kheun bak ayah, cuba neupeugah siat pat mutiara, oh, kuhamok, Mak, nyoe nyak. Surah lé yah nyoe, meunyoe meuh lam gunong, lam batée, meunyoe mutiara lam laôt. Kiban cara tacok nyang mutiara, ya? Hana tacok. Watée lam laôt, nyoe tanoh maté napah maté. Lagèe lah, Mak, ayah doa keu lôn. Mak ho kajak, kheun lé ayah. Kuat mita mutiara. Teutat Honda cok drop, takon beurangkat nyan lagu. Keudeh ulôn ngon ayah. Trok ulôn ngon di beulikot laôt, teuingat di man jadda wajada. Iseue laôt. Man jadda wajada, man jadda. Man laôt taseue. Kureueng i. I nyoe gohlom cok, i jih ka itron. I nyoe gohlom cok, i jih ka. I sot-sot, i mabök laôt di beulikot i. Nyang keu kapoh 12 hana iwoe-woe keu lé mak jih, dak kalon aneuk bunoe ho ija, ipeugah bloe ulôn bunoe jih, kalon, peugah hana lé, dak bôk-bôk dak aneuk tanyoe cit. Teukat Honda ayah beurangkat keu bai kalon dua itu betul. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, keu ayah nyoe, peugah peubuet nyoe. Man jadda wajada, man jadda wajada. Iputa ulée Honda, imoe lé ayah. Paki keu lé mak, brat that ila kajak kah, gitu. Lalu beurida, gitu. Oh, ya, oh, ya, oh, ya. Oke, gitu. Jak mak jadi, jak bu. Jadi kawan, aneuk peukakawan. Man jadda wajada. Ureueng ka ramé-ramé guna kan. Kita ni si pantang nyang laén. Nyang syuting, nyang cok konten, gitu. Ha, akhirnya dia peduli ke kau, tetap man jadda wajada, man jadda wajada. Uroe keudua, ibu bapak, ureueng ka ramé, inan nyang mé aneuk, dah mé aneuk muda, jak dah. Peugah bak aneuk, "Kah dak idak-idak kah, bèk trok tingkat jih. Meunyoe trok tingkat jih, kutek-tek, kucang-cang kah, kah mulai. Trok tingkat-tingkat jih." Tapi jangan peduli, uroe nyang keulhèe lheueh asar, Allah ingin mengabulkan doa seorang hamba ketika itu. Lheueh asar nyan, ibu bapak, Allah perintahkan malaikat turun u laôt lôn nyan. Malaikat, "Nan lôn, ya Allah." Turun lé u laôt lôn nyan. Jadi, ya Allah, peugah bak eungkôt lôn ngon siat, minah sabang. Lôn keuneuk putôh laôt lôn ngon siat. Lôn keuneuk kabulkan mutiara nyang ilakèe lé hamba lôn, saya takkan pernah mengecewakan hamba yang yakin kepadaku. Peugah bak eungkôt, minah sabang. Doh malaikat pun, wuh, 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 tadi. Cepat malaikat. Nah, kan? Nah, lagi Honda Vario ni, dari kabong, dia kabong. Honda tanyoe, oh, tarik gas tu. Malaikat sumuk ka tu. Jauh ni nak dah. Pengumuman jih malaikat. Eungkot-eungkot, 12 saat pengumuman. Dudoe ju eungkot, ye, baru. Dudoe ju Honda. HP, dudoe ju. Ingkret, ingkret hana. Bing, nok, dudoe ju. Koding. Kemudian, dudoe. Oh, iya tu kau hukum tu. Kheun malaikat, awak nyoe kheun Allah Taala geuyue minang sabang siat, mé aneuk-aneuk. Allah lagi beutôi lah, oh. Kheun malaikat katanya, kheun, pakon malaikat, pakon kiamat, kon. Maka jih cukup beutôi lah oleh Allah Taala, dia malaikat. Jimut lé eungkot, na eungkot jimut. Jimut lé eungkot, jangan tengah tengah. Kheun eungkot maju tengah, pakon maju laôt. Allah keuneuk kabulkan doa jih oleh mutiara, jih keuneuk meukawen, mengikuti sunnah Rasulullah. Jadi kami na malaikat keu kepala eungkot katanya, yang kedua eungkot, keuchik eungkot ada peugah. Yang keuchik ini, yang keuchik eungkot inan. Tapi nyan tu peugah hukum dan nyontoh supaya bèk jih hamba atau apa. Malaikat, tapi lôn pakat ngon Teungku Imum lé malaikat. Kamoe meudoa bak Allah Taala, malaikat, bèk putôh bak kamoe lé intat mutiara. Bak ini. Gèt, meudoa eungkot katanya, jemaah awak. Arti jih geuteurimong lé Allah Taala. Jadi, akhirnya kaki, dua ju dapat keuchik eungkot kedua pemuda katanya. Tuan muda, tuan muda eungkot, tuan muda tanyoe. Tuan muda, nyoe tapeugèt lagèe tanyoe lé, tak kali boleh paham nyoe peugah eungkot. Bapak tuan muda eungkot. Tuan muda, peue Pak Haji? Pakat aneuk muda kita pampot boh dusun nyoe. Nyang mita mutiara, nyang mita peue, nyang mita dari nyoe. Cit poleh mutiara. Jingok tu dong. Mai jih poleh, poleh tanyoe. Mai jih poleh, baik tu ina. Pokok sang saja. Keu bagi cit. Meunyoe hana dayah mita lé, nyoe geupeutoh laôt Allah Taala, meunyoe geupeutoh laôt Allah Taala, kongkah nyoe maté, mak-mak ka keumah ka. Dua pemuda watèe dia, dia bagi cit, buat mita di bawah nyan. Pokok muda-muda ya, tiok, tiok, tiok. Meuteumé mutiara tadi nyoe. Lagèe nyan meuteumé mutiara tadi nyoe sapo. Nyak muda-muda nyoe pat laju. Lagèe nyan beurangkat binéh, hana teumoh laju. Nyoe dak jok bak jaroe jih, cok ureueng nyoe maté jih. Nyoe gawat nyoe, dua, gimana ada jok, ikut nyoe dah jok lewat nyoe tu maté jih tanyoe, bukan, maté tanyoe, maté mandum kan. Di gimana? Geupeugah lé ureueng muda, peuduek bak teumpat lôn, Pak. Ipeuduek bak teumpat lôn, dekat iseut. Gimana ipeuduek? Syuk, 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 dong. Oh, teuka ka peuduek tarék gas tiga, teuka tarék gas tiga pun. Ibu pun ka peuduek mutiara lagèe nyan, iseut nyang mutiara nyan ibu, seunang, bruh mutiara batu. Keu tiga tu, bruh mutiara batu. Lego itu, hana peue-peue lé. Terima kasih, jangan congok. Meunyoe tanyoe taseuet lagèe nyan, na itu piôh mantong, boleh piôh mantong taseuet. Kata telepon, nek-nek deh, dia ujak dari dia mutiara. Mudah-mudahan kan, beri peureulèe dah. Oke, cok mutiara, alhamdulillah ya Allah, dapat program leubeh gitu, kemudian wo, ya intat tanda macam ni. Ha, dia meukawen ke jiwa nyoe. Nyoe cerita nyoe seubeutôi jih ibu bapak, kau untuk contoh ni. Kau untuk contoh. Cerita nyoe, bèk na rencana maté umat ke laôt ni. Nyoe kau contoh cerita nyoe. Nyoe cerita nyoe hana lam kitab, nyoe gurèe nyoe cerita, nyoe kitab hana. Gurèe nyoe cerita. Lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe hom. Lôn cerita, lôn cerita lé gurèe, kudeungoe nyoe, kudeungoe cerita bak awak nyoe lagèe. Dah. Jadi cerita nyoe ingin menggambarkan kepada tanyoe, kalau Allah ingin berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Kon contoh apa? Bèk na rencana bungoh singoh cok ember saboh beurangkat dari nyoe laôt. Nyoe ibu-ibu nyoe na aneuk awak nyoe trok keunan ilat bèk telepon lôn. Bèk eunteuk Teungku Ismail, dia nunggu dakwah, lam tunggu aneuk lôn ka imè jak nyoe laôt bukai teumeuseuet. Bancara tu, nyan bèk lôn telepon, bèk Nabi Jin telepon. Cok moto rumah sakit ka putôh kawat nyan. Kawat tang gudong mah leupah hi. Nah. Nyan lé keudua. Nyan cerita nyan nyang Makanya adik-adik minta kepada adik, minta kepada adik. Adik kah? Jadi, ibu bapak dan bandum, meunyoe na aneuk tanyoe ka gadih, meunyoe na ureueng lakèe, na ureueng teuka, peukawen ju supaya glah tanyoe ngon Allah. Nyang keupeuet peue teungku ipeubagaih lé Allah Taala, nyang keupeuet kakak ibu tuan bandum ipeubagaih lé Allah Taala bak tanyoe, ipeubagaih lé Rasulullah, meunyoe na ureueng maté, peubagaih peukubu, bèk peutrép-peutrép. Ha, meunyoe ka ada rumoh. Meuninggai beungoh, cok uroe bukon dalam kubu. Meuninggai cok uroe, seupôt bukon dalam kubu. Meuninggai seupôt lheueh Isya bukon dalam kubu. Meuninggai lheueh Isya, bèk peukarat di kubu. Karena saya kubu lheueh Isya. Awak ramé nyan. Jadi meunan, ibu bapak tuan bandum nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, lahé keu Nabi tanyoe bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal tahun Gajah, ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, watèe nyan Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian lheueh nyan disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, lheueh nyan disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Sampai Nabi berusia 6 tahun, 4 tahun ketika itu, baru dikembalikan kepada ibunda Nabi. Umu Nabi 6 thôn meuninggai mak, umu Nabi 8 thôn meuninggai nek, maka tinggai keu Nabi dengan abang ayahanda Nabi, yaitu Abu Thalib, hingga beliau menikah dengan Siti Khadijah. Ibu bapak tuan bandum nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, 2 jam ka leubeh kureueng lôn tuan ibu bapak. Nanti nak bandum mari tu, hati lôn lakèe meu'ah, beri tak makai ibu bapak tu meu'ah. Kamu doa kayak Allah dulu ya, ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا ولأخواتنا، لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.